Biz beramiz, u bizga til landshafti turida tafsilab berir. Добрый день, уважаемые участники форума. Рада всех приветствовать. Хотелось бы представить вам результаты специального исследования, проведенного нашей группой, вот авторы обозначены, которое направлено на выявление функционирования татарского и русского языка в визуальном пространстве города Казани. Приводимые данные я буду сейчас говорить по городу Казани, так как по Республике Татарстан это исследование у нас только-только завершилось, находится в стадии обработки, но некоторые данные тоже обозначу, предварительные. В Татарстане татарский и русский языки являются государственными. В регионе последнее время активно развивается туризм, внешний, внутренний, прошли спортивные соревнования различных уровней, и вся вот эта экономическая конъюнктура, она диктует новый сценарий развития этноязыковой ситуации в регионе, что связано с внедрением английского, восточных каких-то языков, европейских языков и, соответственно, конкурентоспособностью с ними татарского и русского языков. В 2015 году авторами было предпринято специальное исследование, объектом которого стали статичные языковые знаки на улицах города Казани. Можно вот до 4-го слайда? Ага. Вот, это примерно то, что мы исследовали, то, что попадало к нам в фотообъектив, так скажем. Это позволило понять особенности языкового ландшафта в Татарстане, то есть присутствие разных языков в визуальном пространстве региона. В исследовании наряду с определением языков, используемых при обозначении названий улиц, дорожных знаков, фиксировался также язык рекламных щитов, названий магазинов, указателей, вывесок, названий государственных учреждений, языки всех визуальных знаков, с которыми жители сталкиваются ежедневно. Это различные информационные сообщения, скажем, ТСЖ, ЖЭО, также те языковые знаки, в производстве которых рядовые граждане сами участвуют. Например, различные объявления, граффити, какие-то надписи, пример вот здесь есть. И такой подход он позволил понять не только официальный уровень языкового ландшафта, но и уровень, так скажем, повседневности. И последний представляется особенно важным, так как показывает языковые практики и мотивацию к владению и использованию того или иного языка у рядовых граждан и у руководителей каких-то частных предприятий. Все это в итоге показывает реальный статус языка. В настоящее время в Республике Татарстан существует нормативно-правовая база, которая позволяет обеспечить паритетное функционирование двух государственных языков, татарского и русского, в языковом ландшафте региона. Это положение не противоречит федеральному законодательству, которое позволяет использовать национальные языки в сфере визуальной коммуникации на рынке потребительских услуг и топонимики. Но в то же время федеральное законодательство оно не обозначает в качестве обязанности производителей использовать языки народов Российской Федерации при обозначении их продукции, включая вывески о собственной организации. Если же рассмотреть татарстанское законодательство, то оно позволяет, но не обязывает также изготовителей, исполнителей, продавца услуги выбирать ярлык, этикеток, инструкций на выпускаемой продукции. В то же время региональное законодательство обязывает производителей оформлять на государственных языках тексты объявлений, афиш или какой-то наглядной информации. Также должны использовать русский и татарский язык органы государственной власти. Проблема отсутствия паритетного использования государственных языков в Республике Татарстан в языковом ландшафте региона волнует определенную часть граждан Татарстана, и для этого есть основания. Как показало наше исследование, лишь в 5% языковых знаков в Казани одновременно используется татарский и русский язык, и в 1% вывески дублируют друг друга. Это в основном таблички с названием улиц, вывески на фасадах государственных учреждений. Хотя и здесь наблюдается определенное нарушение с использованием только русского языка. Далеко не все государственные учреждения, особенно если это учреждение федерального подчинения, то имеют визуальную информацию на татарском языке. Некоторые таблички с названием улиц не имеют перевода на татарский язык или переведены в произвольном порядке не в соответствии с единым реестром улиц, который представлен исполком города Казани. Следующий слайд можно? Вот в качестве примера улица Горсоветская, как вы видите, она нам встретилась в 3 вариантах.
трех вариантах: вообще без перевода, скажем, с правильным переводом и с неправильным переводом Шахар Совет Ураме, где, то есть это не в соответствии с единым реестром. И такое встречается довольно часто в городе, так скажем. В языковом ландшафте Казани только русский язык используется в 76% случаев. Татарское визуальное языковое пространство Казани более чем в 15 раз уступает русскому и более чем в 2 раза английскому. В большей степени татарский язык представлен в центральной части города, меньше в спальных районах. И вот сейчас, если непосредственно по слайдам, немножко о... Да, это вот непосредственно методики, то есть мы выбирали улицу, периферийные улицы нам попали в исследование, центральные улицы, и на каждой улице мы выбирали часть улицы случайной выборкой. Типологизация языковых знаков у нас была по, локации, собственник, язык, русский, татарский, другое, соотношение языков, дублирование, используем алфавит, кириллица, латиница, вид и тип. Следующий, пожалуйста. По видам знаков, которые у нас получилась типологизация, это государственные знаки учреждений, самостоятельные государственные знаки, это различные надписи на остановках городского транспорта, парках, таблички с названием улиц, указатели и также дорожные знаки. Частные знаки фирм и организаций, самостоятельные частные знаки. Сюда входят различные афиши, граффити, расклеены на фонарях, стенах объявления. Следующий – это вот типы знака непосредственно, какие фиксировались. Главная надпись, официальная вывеска, информация о времени работы, приветственная вывеска, памятные таблички, надпись с названием улицы, реклама, неформальный текст, граффити, информация об учреждении другого типа. И если непосредственно результаты по видам знаков, немножко, да, вот цифры, если видно, это вот использование знаков на знаках государственных учреждений. То есть здесь из 50 знаков, которые нам попались в выборку, только русский использовался в 34 случаях, использование русского и татарского одновременно и просто татарского оказалось в равных количествах, по 8 случаев нам попало. И вот следующий слайд, это вот примеры, то есть то, о чем я говорю. Как раз таки вот поликлиника с переводом, что-то вот совсем без перевода, разные. Так, следующий. Самостоятельные государственные знаки. Из 136 случаев только татарский ни разу не встретился, только русский 48 раз, русский татарский 7, русский татарский другой. Вот под язык другой, как правило, у нас попадался английский язык. Были там единичные случаи других языков, поэтому мы уж обозначили как другой, но понимаем большую частью английский. 16 раз и неопределенный язык 1 раз. И следующий слайд тоже примеры от того, что встречалось. Так, следующий, это использование языков разных типов самостоятельных частных знаков. Из 1109 случаев 278 это была формальная реклама, 751 неформальная, 80 граффити. И видно, что во всех типах самостоятельных знаков только татарский используется в 6 случаях, русский, татарский и другой в 1, русский и татарский в 3, русский и другой 121 случай, и только русский, конечно, лидирует, это 878 раз. Неопределенный язык 28 раз, и только другой английский 72 раза. Следующий, пожалуйста. Использование языков на знаках частных фирм и организаций. Из 1074 случаев, в 9 случаев только татарский, 852 случая только русский, 66 раз только другой язык, 38 русский и татарский, 5 раз русский, татарский другой, русский другой 101 раз. И следующий слайд, это вот непосредственно тоже примеры. То есть здесь вот мы видим, что только вот цветы были с полным переводом. Остальные 2 рекламные фотографии, они абсолютно без татарского языка. Так. Использование языков на всех типах знаков. Из 2369 знаков, которые нам попались из общей генеральной совокупности, только русский был использован в 76%, только татарский 1%, только другой 5,8%, русский татарский 5%, русский другой 9%, русский татарский другой почти 1% и неопределенный 1,4%.
И следующий слайд. Это вот вывески, которые нам встретились, только татарского, без дублирования. Это самые редкие знаки, которые нам попадались. Следующий. Паритетное использование государственных языков чаще всего встречается на табличках с названиями улиц. Каждая пятая надпись, сделанная на русском и татарском языках, относится к сфере ЖКХ. Следующий, непосредственно примеры знаков из сферы ЖКХ. Но если, так скажем, подвести итоги, что у нас получилось? Что наиболее слабые позиции татарского языка среди как раз таки самых распространенных языковых знаков – это знаки частных фирм, организаций и на самостоятельных частных знаках. Среди частных фирм практически полностью его игнорируют турагентства, магазины, занимающиеся продажей сотовых телефонов, компьютерной техники, одежды, парфюмерии и ювелирных украшений. Наблюдается также практически полное отсутствие татарских слов в неформальной рекламе. Исследование показало, что роль татарского языка в языковом ландшафте Казани не соответствует статусу государственного языка Республики Татарстан и нуждается в более эффективном контроле за соблюдением существующей нормативно-правовой базы. И, на наш взгляд, изменение ситуации способствовал бы более строгий контроль в области размещения визуальной информации на татарском и русском языках государственными и муниципальными учреждениями. И тут стоит отметить, что необходимо отслеживать не только уровень паритетности, который они используют, но и качество используемой информации, визуальной информации. Пока же основные заказчики, исполнители государственных заказов по изготовлению и размещению адресной атрибутики зачастую не используют даже имеющуюся информацию, в частности тот же реестр, о котором я уже упоминала, и совершают ошибки при подготовке языковых знаков, как было в частности с улицы Горсоветской. И краеугольные же проблемы отсутствия паритетности использования государственных языков в Республике Татарстан в языковом ландшафте региона является отсутствие у населения высокой мотивации к владению и использованию татарского языка. В исследовании практически не было зафиксировано его использование наряду с русским в рекламе, на табличках названий магазинов, подъездов, в информативных сообщениях организациях, обслуживающих жилые дома, ТСЖ, ЖЭО, в объявлениях фирм, организаций, частных лиц, в граффити, каких-то неформальных надписях, сделанных на тротуарах и зданиях. И все это, можно сказать, что свидетельствует о невысокой востребованности у населения информативной функции татарского языка, а также о недостаточном владении его письменной формы, что не позволяет использовать язык в полной мере. Если сказать небольшие предварительные данные по Республике Татарстан, которые только-только у нас завершилась фотофиксация, что на первый взгляд уже вышло, что исследовали мы 7 больших и малых городов Республики Татарстан. Предварительные данные такие: из примерно 13 тысяч зафиксированных знаков в 80% использован только русский язык, около 8% русский и другой, как правило английский, русский, татарский и другой язык по 4%, только татарский почти 1%, и неопределенный язык 2,4%. У меня все. Спасибо за внимание. Спасибо большое, Рахмат. Бүгін пленар отырышта қатарлайсыз, мен 5% деп айттым, Қазанда қолданылышы татар тілінің менә бу аның фәнни дәлиле, фәнни күрсәткече. Бу біраз негатив әлбәттә булды, ләкин чын барлык кызганычка каршы безнең Татарстаныбызда әлегә шундый. Сорауларыгыз булса, рәхим итеп аларны бирә аласыз. Экспертлар башлап. Эльвина ханым татарча сорап берсеңер, сезнең бу тикшерү, социологик тикшерү дәүләт органнарына тапшырылдымы? Олар бу мәгълүматны беләме? Да, конечно. В первую очередь это попало в аппарат президента, потому что вообще исследование оно было подготовлено в рамках реализации государственной программы Республики Татарстан, сохранение, изучение и развитие государственных языков Республики Татарстан и других языков Республики Татарстан на 14-20 годы. То есть в рамках этой госпрограммы, соответственно, даже как в рамках отчета, оно, естественно, попало в первую очередь. И как вы считаете, все-таки нужна ли какая-то комиссия? Рашад выступал, нужен какой-то тот, кто отвечает за языковую политику в Татарстане. Как это можно сделать, по-вашему? Вроде бы у нас есть премьер-министр Халиков, он тоже заведует комиссией по законодательству языков Республики Татарстан. Но что-то можно сделать другое, чтобы побудить государственную структуру, чтобы сделать как-то уже конкретно
чтобы и в Казани, и в других городах во всех вывесках было четко и на русском, и на татарском. Как вот вы видите выход из этой ситуации? Нужны ли комиссии, нужны ли люди? Да, знаете, вот мне кажется, на наш взгляд, вот когда мы тоже обсуждали результаты исследования, в принципе, у нас и комиссий-то достаточно, и в исполкоме есть свои комиссии по топонимике, просто, может быть, нужен какой-то более эффективный контроль за их работой, и даже не могу сказать, вот что конкретно, конечно, можно сделать, но комиссии есть, и вроде они как работают. Но результат вот он такой лицо. А потребность у людей в получении информации на двух языках есть или нет? Вот вы исследовали, вы вот, конечно, затронули чуть-чуть, я не поняла, нет ли потребности, вы сказали, что нет потребности у людей в получении информации на двух языках, и поэтому используют только русский или только английский. Исследовались ли потребности именно народа, жителей городов? Ну, конкретно именно такого исследования, конечно, я не встречала, и мы не проводили, но вот по данным даже, если посмотреть народный контроль, как раз-таки жалобы на и количество жалоб на то, как, ну, как раз-таки там тоже есть проблемы о вывесках, качество этих вывесок, перевод, их достаточно много, соответственно, ну, естественно, не всех, но определенную часть граждан это все равно затрагивает. А вы свои исследования не пробовали сравнить с другими странами, где два языка являются основными языками, допустим, Швейцария или другие? Там все получается по 50%, все. Siz boshqa chet ellar bilan solishtirib qaramadingizmi? Bizda hozir Qozonda 1%gina bo'lsa, znaklari tatar tilida. Boshqa illarda necha, допустим, Kanadada, Shveysariyada necha? Shveysariyada men xatirlayman, hozir unda eshimda 4 davlat til necha hollar shu знаklarini tarjima qiladi. Birinchidan u 50%larmi, или такие же тоже есть какие-то странные, может быть, выявления? Нет, конкретно вот с другими странами мы еще пока не сравнивали. Это у нас вот есть в планах. Не говорила вначале, то есть вообще по городу Казани у нас был такой пилотный проект, мы вот знакомились с проектом, подобным проведенным Эктором Алас и фондом, который был как бы автором этой методики, проводил в Чувашии. И нам показалось интересно попробовать посмотреть, что будет в Казани, если это сделать. Но результаты вот достаточно были интересны, и в этом году вот мы сделали это по Татарстану, вот пока еще, я говорю, в ходе обработки. И вот, в принципе, в дальнейшем, я думаю, что будет действительно интересно посмотреть с другими странами. Мне кажется, не только в Чувашии, наверное, можно посмотреть тот же осенний Башкортостан, потому что совсем недавно я получила такие хорошие фотографии, где качественный перевод на башкирский язык, и совершенно все переведено, вплоть до ателье. Меня это поразило. С такой точностью перевода, вот это вот, конечно, в Казани нужно учиться, совершенно искренне, мое мнение. Yaxshi, Bigzor opa sizga. Давайте сейчас поаплодируем. Hozir aytamiz biz o'quv fabrikasi ekan, biroz hozir o'quvlarimiz bilan ishlab oldik. Har bir turkumga biz shunday bir birim beramiz. Mana siz problemani ko'rdingiz, anladingiz, shulay bet. Aytdik, bizning Tataristonimizda, Qozonda, Qizg'onga qarshi nibora 5% qina vizual ma'lumot tatarcha boshqarilgan. Reklamalar tatarcha yo'q. Narsa biz ishlay olamiz. Umuman buning ishig'i yo'li nendek bo'lishi mumkin? Aytamiz, biz sizga hozir 2 minut vaqt beramiz. O'z turkumlaringiz ishida siz buni to'g'rida so'rashirga tegishsiz. Ham har bir turkumdan bir vakil turib, bizning fikri bo'yicha mana ishlar kerak deb aytib tegish. Yaxshimi? Говорите, что это нарушение закона. Если закон нарушается, нужно как-то оказываться. И второе, я вот хотел сказать. Вы сами себе решение уже у вас. Я не об этом, я сейчас возвращаюсь к тому, что вы спрашиваете, а есть ли в этом потребность? Ну как, есть ли в этом потребность? Давайте русифицируем, вообще никому ничего не надо. Вот именно потребности нет. Почему? Потому что этого нет всего. Будет это, будет потребность.
также мы свой язык. Bizning so'rovimiz hozir mana nisha ehtiyojni qidirada kerak. Demak, bu vizual ma'lumotni umuman reklamlarning bizning uramda aralashuvining tatar tilida bo'luvi. Buning ehtiyojini bizga nechik tudirga, nechik mana bu butun shirkatlarni, kibitlarni, uyushmalarni tatarcha yozdirga. Aynan 1 minut ichida turkumlarda. Konkret mana ishlarga kerak bizning shari. Turkum ishida 1 minut vaqt ketdi, aynan fikrlashing. Har bir turkumdan birashar vakilni belgilaysiz, u ishga yo'lini aytadi. Ham bizning vaqtimiz qolsa, aydan to'xtaylik shuning bilan kim eng birinchi bo'lib fikrini bildiradi? Nini turkumda eng ochiq fikrlar. Zinhar aydan tamomlaylik, vaqtimiz qolsa. Oysa shirat bo'yicha boshliq buning turkum sora turkumidan sizning vakilingiz kim? Stanley Zinhar için. Xayrli günler, Qozondan Ozod Qulam. Bizning tubandagi taqdimlar chiqdi. Birinchisi законопроект ishlarga. U shtraflar, ya'ni foyda bu saqlanmagan shu uyushmalarga shtraf solarga. Ikkinchisi shu ikki tillilikni saqlaydigan ham kontrolda tutadigan ayrim bir uyushma bo'ldi. Uchinchisi narodniy kontrolga ayovsiz shunday ko'p minglagan xatlar berib turgan. Agarda biz minglagan xat beramiz ekan, uning 100 ming qarasalarda bizning endi 100 metodasi to'xtashga tarjima etgan bo'ladi. Ham shu shtrafni ikkinchi. Bek rahmat, bek shartlar shulay. Aydan ikkinchi tarjima ko'chib, bunda bizning olsular, shulay. Sizning vakilingiz kim? Ассаламу алейкум warahmatullahi wabarakatuh. Меня зовут Халил, я из Саранска. Ну, так как я строитель, я более, и мои коллеги тоже более вот к этому руслу. Любое здание после строительства утверждается фасад с городской администрацией. То есть цвет фасада, тон фасада ты не имеешь права выбирать, тебе задают его. Пока ты этот фасад по их требованиям не сделаешь в цвет, там, скажем, мордовские цвета, такие языческие цвета, желтый, красный, еще какой-то. Даже если мне этот цвет не нравится, мне нравится зеленый, белый, я не могу, мне нужен красный цвет, то это здание просто не вводится в эксплуатацию. А вы сами знаете, если коммерческое здание один день не вводится в эксплуатацию, нарушаются сроки, это нормально, это достаточно того, что ты найдешь, даже полетишь в Москву, за ночь сделаешь это все на татарском языке или там на мордовском, вернешься, повесишь, лишь бы никаких там не было, ни простоев, ничего. Я думаю, оптимальный вариант. А если это какие-то там, например, такие места, где новый бизнес или там кафе, можно сделать такой какой-нибудь, я рекомендую, татарча, там все, такая наклеечка какая-то символическая. Да, лайк. Да, вот наклеечку приклеил, все, например, она и любому будет приятно, все, есть определенный контингент у этого заведения. Но это надо заслужить, чтобы все было на татарском, как положено, все по-нашему. Lakin bu meseleni akşam bilen xarita büyüyeceğiz bugünkü günde. Ne sotalar qabla hem zaman alğanda tüsler meselesine kelgende oramda da mesela yurtnamılıkda tüs yine planına to'g'ri kelmaygan kesine bir ko'p metrkash umuman effektiv mikan deb aytasan. Yo'q, onisi da ders, lekin bundagi taqdim men ders anglagancha, demak bizning zakonlar ravishda aytik butun uyushmalar, aytik butun oshirga tillar ekan, boshqa ikki davlat tilida ilmat to'xtasini yozsalar, ham shundan so'ng butun oshirga ruxsat olishlar, shundaymi? Shunday taqdim. Bek zo'r rahmat. Qo'shib olamiz bunda. Endi ikkinchi tartibga ko'chib, bunda bizning niyatimiz qora. Kim sizning vakilingiz? Меня зовут Адиль. Мы посвящались, пришли к выводу, что все наши предложения сказали в самом начале. Вот, на самом деле, мнения тут как у нас сошлись, наверное, и
прежде всего, конечно, необходимо со стороны государства некий, провести некий закон, который будет именно принципиально следить за этим моментом, потому что, прежде всего, нельзя забывать, что в Татарстане татарский язык – это государственный язык, и, соответственно, контроль за этим, в том числе, должно осуществлять и государство через какие-то свои органы, которые, может быть, даже специально должны быть созданы именно под этот закон. То есть, соответственно, некая комиссия, которая будет, прежде всего, наблюдать за органами исполнительной власти, которые обязаны этот закон соблюдать, всячески карать их в том случае, если они не соблюдают его, и поощрять в том случае, если они его соблюдают. Что касается частного сектора, это немножко другая сторона вопроса, потому что нельзя взять какого-нибудь инвестора или частного предпринимателя, обязать его без того ни всего взять и перейти на татарский язык полностью. Это с экономической точки зрения, это, наверное, не совсем целесообразно. В этом случае, я думаю, что нужно каким-то образом, опять же, поощрять с точки зрения налогу какого-то местного законодательства, если оно существует, каким-то образом, может быть, даже как-то содействовать ему здесь в регистрацию, прощать какие-то именно такие действия, с тем, чтобы, опять же, этот татарский язык соблюдался в сфере частного предпринимательства. Соответственно, может быть, даже создать некий фонд, государственный, может быть, с привлечением, допустим, частных каких-то инвестиций, который будет именно поощрять людей, которые будут соблюдать двуязычие в регионе. Девушка еще хочет дополнить. Да, просто хотелось тоже добавить, что есть такая идея, может быть, создать акцию такую народную, потому что я знаю, что молодежь, организация молодежи уже делает акцию, то есть ходит и отмечает тех, у кого что-то там есть, надпись на татарском нет и так далее. Можно просто население тоже вовлечь, чтобы был какой-то форум, онлайн, и сами люди отмечали, есть там на татарском что-то, нет, и так далее. Вот как раз таки поэтому перед вами сидит и основатель, организатор этой акции Рима Бекмухаметова. Это она начала эту акцию «Митоташа Селяшем». И до сих пор сейчас наш Всемирный форум татарской молодежи проводит каждый год эту же акцию «Митоташа Селяшем». Мы ходим по магазинам, у нас есть акция «Татар Дозор» называется, когда у нас команды молодых ребят бегают по магазинам, проверяют, говорят они татарском или нет. И там прозвучало насчет поощрения какого-то, и те магазины, где с ними говорят на татарском, где их вежливо обслуживают на татарском языке, мы им приклеиваем наклейки «Митоташа Селяшем». И когда вы проходите, если видите эту наклейку, вы можете спокойно зайти туда и говорить на татарском, вас там вежливо обслужат. Как раз у нас. Но это им сами не выгодно отклеиваться. Самое интересное то, что вы сказать, частный сектор, наоборот, они быстрее, мобильнее, чем государственная организация. Им важно, чтобы если у человека, у аудитории есть потребность получения информации на татарском языке, они сделают шаг вперед, чтобы продать свой товар. И, например, посмотреть и Икею, Магнит, Перекресток, Лента, они все сделаны на татарском и русском языках. И, конечно, бы хотелось, чтобы еще более новые какие-то идеи насчет того, что штраф, он у нас есть по законодательству, есть штраф, но он очень мизерный, очень мал. И сейчас не было до этого ни одного прецедента, кто бы подал заявление в суд. И сейчас в Чернах один мужчина судится с тем, что музей написали только на русском языке. Частному сектору легче, наверное, заплатить маленький штраф, чем сделать большую вывеску на двух языках. Проблема в этом. И очень сложно их мотивировать тем, что вы должны писать на татарском языке, у нас по Конституции 2 государственных языка. Они могут сказать, Татарстан находится в Российской Федерации, а там один только язык. Поэтому здесь нужны еще более креативные идеи о том, что побудить всех, чтобы использовали татарский язык тоже. Yaxşı, бик зур рахмәт. У нас время очень сильно поджимает. Тагын принципиаль мөһим фикерләр бармы калган төркемнәрдә? Бик мөһим фикерләр генә булса, әйдәс кыскача, яхшы моннан башлыйк. Әйдәс кыскача насыйх харышын йөрме? Буквально бер-ике тезис кына. Салям. У меня такое предложение. Если вы хотите, чтобы на вывесках, допустим, реклама, чтобы был татарский язык, а не штраф, тем более мизерный, который можно просто отдать и забыть,
а наоборот действовать через поощрение. А допустим, человек, который будет делать рекламу, он пойдет печатать этот плакат. Он приходит в место, где печатает, ему говорят: татарча отцень, такая-то скидка тебе будет. Русча отцень, плати 2 раза больше. Если побыстрее. У нас изменение происходит или сверху, или снизу. Сверху это то есть государство. Мы можем попросить государство субсидировать ТСЖ или ЖКХ в сфере, например, если они делают указатель на 2 языках, то это все компенсируется. Второе, это частный сектор, если снизу я говорю, то нужна, например, если они заказывают объявления или вывески на 2 языках, то нужна такая организация, которая может тоже компенсировать, частично компенсирует их вывеску. Но, в принципе, крупные торговые сети это используют. Например, если брать такой банальный пример, вот мы знаем монополистов в сфере кормов домашних животных, которые компенсируют вот вывески зоомагазинов. Да. Ну, это такой пример, просто банальный очень. Но можно такой же пример на языковом уровне сделать. То есть, если люди используют 2 языка в своем производстве, на вывесках, то можно какую-то грантовую поддержку оказать, например, полностью их вывеску сделать. Мне кажется, это чем кнуты штрафы, это будет наиболее оптимально. Да. Все, спасибо. Рахмет. Ярый, тема әлбәттә бик кызыклы, аны бик озак дәвам итеп була, ләкин безнең вакытыбыз бик кыса. Шуңа күрә рөхсәтегез белән киләсе чыгышка күчәбез. Сөз Швеция университетында постдок, шулай КФУда мөгаллим эшен башкарган Гүзәл Юсуповга бирелә. Рәхмәт итегез. Хәерле делегатлар, гафу итегез, мин урысча сөйләшәм, миңа алай җиңелрәк, потому что тема. Да. Миңа кызырак бүтән тема, не вывески, а вот двуязычие в повседневности. Но я только приступаю к этой теме. И на сегодняшний день мои наблюдения таковы, что на самом деле использование татарского языка в повседневности в Татарстане, да, начинают расти. Все больше и чаще слышится татарский язык на улицах, в каких-то учреждениях. Все чаще и больше становится обсуждение в интернет-форумах на татарском языке и так далее. И для объяснения текущей ситуации и перспектив вообще двуязычия в регионе я использую теорию лингвистической рационализации политолога Дэвида Лейтона, профессора Стэнфордского университета. И подробнее о ней вам сегодня расскажу. Во-первых, я расскажу эту теорию, потом мы с вами задумаемся над тем, насколько язык действительно, то есть многоязычие или двуязычие, является ли оно на самом деле конфликтогенным фактором, как многие думают, некоторые политологи, я имею в виду, и современное возрождение языков. Пару примеров вам расскажу, вы, наверное, и сами о них знаете, ну а потом обсудим это все подробнее вместе с вами. Итак, теория лингвистической, то есть языковой рационализации, она заключается в том, что человек вообще выбирает свою идентичность или язык, на котором говорить, исходя из соображения того, насколько его понимают другие люди, насколько они сами направляют его выбор. То есть это называется coordinated outcome. И каждый получает тем больше выгоду, чем больше согласия относительно его выбора есть вокруг него. То есть, например, модель согласования этого выбора проявляется так. Если индивид А выбирает языком общения шведский, а индивиды Б, С и Д выбирают язык общения русский, то А проигрывает. То есть его не понимают, и он не понимает. И тогда ему выгоднее всего перейти также на русский язык, чтобы и от этого выигрывают все остальные А, Б и С. И так бинарный выбор, вот этот говорить на языке большинства или оставаться на языке своего меньшинства, и есть механизм, который может послужить фасилитатором, то есть фасилитатором изменений. Но как могут происходить эти изменения? Можно следующий слайд.
То есть как люди вдруг начинают больше говорить на языке региона или переходить наоборот на язык центра. Вот, по мнению Дэвида Лейтона, это всегда такой маятник некий. То есть в какие-то периоды людям выгоднее переходить на язык центра, потому что это открывает большую для них мобильность, больше доступ к рынку труда и так далее. Но иногда ситуация может меняться, и начинается это с таких маленьких шажков, когда людям становится какая-то появляется группа людей, которые интереснее говорить на языке региона. К ней присоединяются такие единомышленники, которые также больше стараются говорить на языке региона. И таким образом группа постепенно растет. И наступает такая tipping point, то есть модель вот этого пересечения, да, когда наступает такая критическая масса, когда вот люди на своем языке региона говорят. После определенного количества этих людей все остальные люди более легче переходят на этот язык, на язык региона, и таким образом вот этот называется, скажем так, происходит языковой каскад, когда к этой группе присоединяется все больше и больше в геометрической прогрессии людей. Ну, конечно, люди выбирают язык, прежде всего, язык обучения в школе и соображений больше всего мобильности, для получения лучшего образования, рабочей должности, включенности в дискурс элит, официальный бизнес и так далее. Однако они также могут исходить из других соображений. Если, например, уверены, что регион в любом случае будет успешно включен в жизнь центра, в жизнь общей федерации, или есть какие-то другие положительные моменты использования языка региона. Но кроме вот этого каскада, да, количество людей, которые говорят на том или ином языке, еще есть, также на выбор языка влияет удобство ведения бизнеса на том или ином языке, доступ к рынку труда, то есть, опять же, если есть какие-то, например, как у нас в Татарстане, да, обязательность знание татарского языка для президента, допустим, да, это в каком-то смысле является тем маленьким пунктиком, который, скажем так, стимулирует, мотивирует изучать татарский. Второй важный тоже фактор, который влияет на выбор языка, это in-group статус, то есть уважение среди своих. То есть когда группа, среда поддерживает тебя в твоем выборе говорить на языке региона, да, в нашем случае, и когда она тебя контролирует и, может быть, даже немножечко наказывает за то, что ты больше говоришь на языке центра. Да? И третий фактор – это out-group acceptance, то есть принятие другими. Но в данном случае принятие другими это имеется в виду принятие своей же группой, тебя в эту группу. Или в случае Татарстана это принятие русских, которые говорят на татарском языке, стремятся говорить на татарском. То есть тогда носители языка региона должны их всячески поддерживать, всячески поощрять их стремление говорить на русском языке. Вот, но среди политологов и вообще исследователей существует, и самое главное, политиков и чиновников тоже, существует распространенное мнение, что многоязычие может привести к конфликтам, что вот допущение того, что там паритет языков будет, там, да, он будет усиливать там сепаратизм региона или что-то. Так вот, Дэвид Лейтон и его команда, а также несколько других исследований подтверждают, выяснили, что вообще, на самом деле, степень многоязычия, двуязычия никак не релевантна, никак не может прогнозировать этнические конфликты в регионе. Они придумали такой индекс Ethnic Linguistic Fractionalization, этническая лингвистическая фракционализация, то есть случайным образом выбирали пару людей и смотрели, с какой вероятностью они говорят на разных языках. То есть чем более вероятность того, что люди говорят на разных языках, тем вроде бы гипотеза такая, вероятнее, что в этом регионе будут этнические конфликты. Тем менее вероятно, что два человека говорят на одном, чем вероятнее, что люди говорят
случайно выбранная пара говорит на одном и том же языке, тем менее вероятно, что там будут этнические конфликты. Так вот, этот индекс оказался незначим. То есть это никак не прогнозирует вероятность этнических конфликтов, а значит, не имеет значения количество людей в стране или регионе, говорящих на разных языках. Хорошо, тогда я перейду дальше. Ну вот, в общем, его вывод основной это в том, что будущее на самом деле за многонациональными странами, за многонациональными государствами, в которых существует несколько языков. У меня тут небольшие такие вдохновляющие факты дальше есть. Так как у нас время поджимает, тогда я вкратце расскажу. Ну, это первое. Узнаете ли вы флаг? Это, конечно, дальше. Узнаете ли флаг? Да, это Уэльс. На самом деле, Великобритания современная тоже не всегда была национальным государством, которым является сейчас. Англия и Уэльс тоже долго враждовали с друг другом, и Уэльс стал частью Англии в 1535 году, и в это же время английский становится официальным языком, и должности ты можешь занимать только если ты знаешь английский. Но, несмотря на это, вот этот переход, помните про каскады я вам говорила, он был очень медленный. И только когда в 1830-х годах там были в Уэльсе восстания, и из Лондона приехала специальная комиссия выяснить, в чем же дело, они, в общем, сделали вывод в том, что на самом деле причина восстаний и такой неблагополучности региона в том, что образование в основном ведется на уэльском языке, и уэльский язык это язык такой отсталости, и поэтому вот этот вывод комиссии, скажем так, фасилитировал каскад обратный, то есть люди стали говорить больше на языке центра, то есть на английском языке. И где-то к началу 20 века большинство жителей, конечно, говорили на английском языке, хотя частично валлийский язык тоже сохранялся. Но шотландские и ирландские национализмы вызвали возрождение уэльского регионализма. И в 1925 году возникла Уэльская националистическая партия, которая в своей повестке дня поставила возрождение уэльского валлийского языка. И чего они добились? Первая школа с изучением на уэльском языке образовалась только в 1965 году, и лишь в 1967 году, то есть сравнительно недавно, валлийский разрешалось применять его в суде, и он стал равнозначен английскому. И только в 80-х годах этого века появились первые радиостанции и телеканалы на валлийском языке. Валлийский языковой акт 1993 года сделал валлийский официальным языком публичной сферы. А в 2008 году, то есть уже совсем недавно, Национальная ассамблея Уэльса продвинула уэльский в частном секторе. То есть вот то, что мы сейчас обсуждали. То есть это была инициатива сверху. Для этого они создали Национальную ассамблею, которая занималась этим специальным вопросом, и создали специальную комиссию, следящую за равенством языков. И она работает, и благодаря этому результатом вот этой совокупности всей политики, образовательной, политики контроля за соблюдением равенства языков, за короткое время, да, вот мы видим результаты. Если на сегодняшний день жители, которые от 45 до 49 лишь около 20% знают валлийский язык, то более молодое поколение более свободно и более в большом количестве знает валлийский язык. Вот. Я, конечно, у меня был там дальше случай Каталонии, но про Каталонию вы все знаете, это тоже... Вы лучше, наверное, знаете про Каталонию, поэтому сами можете, возможно, мне рассказать, поэтому я на этом закончу. Вот. Бигзур Рахмат. Очень интересное выступление. Иде сұрауларға көшейік. Қызықты сұрауларымыз бар біздің. Рахметіңіз. Здравствуйте, Исермисес. Что вы можете сказать про сибирско-татарский язык? Потому что он тоже все-таки относится к татарскому языку, и, к сожалению, он забывается. Я ничего, к сожалению, не могу про него сказать. Вот, очень переживаю. Да. А вы билингва самой? Да, билингва. Но я сама из Самарской области, и я никогда не учила в школе с языком обучения на татарском. Я из полиэтнического такого села. То есть я говорю только с родителями на татарском.
мне не с кем говорить с детства на татарском. Гузаль, может быть, ты сможешь сказать, нинди шаралар кулланырга кирәк татар телендә күбрәк сөйләшергә этәрер өчен. Менә безнең татар теле барыбер да урыс теленә оттыра. Но немножко мы отстаем в использовании татарского языка. Хотя в моем окружении вроде бы и весь Facebook, ВКонтакте, интерфейс мы делаем на татарском языке и пишем посты на татарском языке, но этого мало. Что делают другие страны, то, что ты изучала, что они используют для привлечения, чтобы использовали свой язык? Ну, на самом деле, я только начала эту тему, да, она мне очень интересна, потом я более поделюсь, наверное, результатами, когда откопаю что-нибудь особенно такое уникальное, но мне кажется, это всегда все-таки симбиоз таких государственных и низовых инициатив. То есть это нельзя только сделать законы и там, не следить за его исполнением, нужно следить за его исполнением, гражданское общество должно тоже включаться с соблюдением этого исполнения. Мне кажется, интернет играет здесь действительно большую роль, такое возрождение языков, потому что вот даже по себе сужу, я сейчас значительно лучше знаю татарский, потому что мне приходится читать ваши посты на Facebook, и мне приходится, им есть возможность отвечать, писать, комментировать, и хочется это делать, да. То есть, мне кажется, вы все правильно делаете, и мне кажется, на самом деле такими большими темпами вперед идете. Может быть, единственное, что хочется, это чтобы как-то команда была больше, шире, как-то подумать именно о низовых инициативах, скажем так, о том, чтобы делать это. Это всегда должно быть, вот как теория языковой рационализации же говорю, да, это такой инструменталистский, скажем так, подход. То есть нужно создать какие-то условия, чтобы людям было выгодно говорить на татарском языке. Может быть, какое-то именно... Я знаю, просто делала такое исследование о возрождении татарской культуры в целом. Открывались фотошколы для татарского языка, на татарском языке обучение там, да, какие-то вот открытки, хатлар, татар хатлар, открытки проекта имя. Это относительно такая малый бизнес с прицельной аудиторией. Это первые ласточки, но мне кажется, они такие будут вдохновлять других тоже так же. Может быть, заниматься бизнесом на татарском языке, потому что есть аудитория. А аудитория, она как бы подтянется. То есть, мне кажется, это всегда должен быть симбиоз, и интернет очень должен использоваться. Фильмы на татарском языке. Вот в Якутии я сейчас делаю исследования тоже с другими этническими группами. Извините, не могу. Хорошо. Просто про Якутию тогда расскажу. В Якутии очень популярно якутское кино, и по массовым сборам она собирает гораздо больше денег, чем голливудские блокбастеры. То есть, серьезно, якуты смотрят якутских режиссеров, которые делают на якутском языке, для них фильмы про них самих. Им гораздо это интереснее смотреть. Там очень это популярно, и это тоже, с одной стороны, это искусство, с другой стороны, это благотворительность, потому что ты решаешь проблему возрождения языка, а вообще-то это бизнес, потому что ты получаешь большой результат, скажем так, большую выгоду тоже от этого в экономическом плане. Может быть, подумать, делать более амбициозные цели ставить, скажем так. Бигзор рахмет. Тагын сораулар бармы? Сораулар бар идегез. Тизген аларында таңлап алып. Меня зовут Нияра, я из Крыма, и я бы хотела рассказать такой маленький опыт на примере крымских татар. На самом деле у нас тоже стоит, ну, как и везде, наверное, в регионах, проблема языковая, очень актуальная, очень острая. И мы стараемся сделать этот язык моднее, чем все остальные. То есть модно говорить на крымско-татарском. Модно, чтобы Джамала на всю Европу спела с элементами родного языка. Модно, чтобы наши великие там, искусствоведы, теологи и так далее говорили только на крымско-татарском. И если они говорят вот на русском, то мы делаем просто такое выражение лица, это внегласный флешмоб, такие
Понятно. Ну, то есть вот таким образом мы стараемся игнорировать, и игнорируем, ну, вроде как и скрыто, но в то же время все понимают по реакции, что нам не совсем приятно, что они говорят о каких-то важных вещах, но на русском языке. И еще такой маленький пример на примере Грузии. Опять-таки, может быть, здесь играют, ну, очень важную роль внешние факторы, да, и какая-то, ну, такая нестабильность, вот, внешнеполитическая. Когда был конфликт определенный с определенными странами, да, в Грузии, то после этого очень модно стало говорить на грузинском. И если ты не знаешь английского, грузинского и, например, какого-нибудь немецкого или французского, ты не устроишься даже в кафе официантом, потому что они поставили, ну, как бы определенную ставку на туризм, на внешний туризм. И сейчас, если вы спросите что-то на русском в Грузии, то вам ответят, но сделают это с таким выражением лица, что, ну, вам просто будет неприятен этот ответ, и вы спросите на китайском, они вам переведут в гугле переводчика, но они найдут выход из положения, но не на русском, потому что они говорят, что русский язык это вирус, который вселяется, и его очень сложно, ну, как бы выселить из себя, из организма, из страны в целом. Поэтому, мне кажется, интернет и популяризация вот с помощью, ну, великих таких модных людей сделают свое дело. Да, согласна. Да, на самом деле, мне кажется, что Грузия не самый позитивный пример, честно. Я просто из Лондона, и я знаю, что это такое, потому что, ну, я учусь в разных национальностей, училась точнее. Вот. Но я думаю, что нам надо фокусироваться на чем-то положительном, да, и в первую очередь на том, чтобы это нас объединяет, язык нас объединяет, для этого мы, собственно, и учим. Это создание семей, да, татарских, это встречи молодежи, да, чем там... Даже в достаточно больших городах проблема просто найти хороших друзей, куда-то ходить вместе, да. То есть вот это то, что объединяет татар Москвы сейчас, да, я вижу, как много. То есть нужно фокусироваться на каких-то положительных моментах. У меня еще вот такой вопрос. Вот вы сказали, вы из Самары, я тоже выросла на севере, да. То есть очень часто мы слышим причину незнания татарского языка, потому что я возвращалась в Татарстан, я пошла в русскую группу, потому что во 2 классе уже учили стихотворение Габдуллы и Тукая, соответственно, я его выучить не могла, хотя до садика я говорила только на татарском, я русского не знала. Но, то есть у каждого в жизни, очень часто я слышу, так вот, где-то жили в какое-то время, забыли там и так далее. То есть вот тут возникает проблема работы с регионами, работа с другими странами. Приведу пример Лондона. Вот у нас сейчас проблема, у нас нету преподавателя татарского языка. Как бы я ни уговаривала кого, найти мы его не можем, да. А на Ателе программа была введена, мест не хватает. То есть я сама там зарегистрировалась, и постоянно я пытаюсь писать, и постоянно мне говорят, мест нет. То есть татарскому учиться мы не можем. Сейчас я думаю о том, чтобы найти преподавателей через Skype, элементарно даже в эту помощь, потому что нужен хороший преподаватель, где его найти. Первое. Второе, хотелось бы, чтобы наши ребята тоже их мотивировать как-то, да, потому что я-то оплачу Skype сама, но надо же как-то и ребят на это мотивировать. То есть как вот эти проблемы все решать с регионами, разные страны, как вот мотивировать это обучение, и чем вы можете нам помочь? Бигзор Ахмед, Бигзор Сарабулдову. Я, честно говоря, не понял, вы адресовали кому-то этот вопрос конкретно или как? Я могу скайпом помочь. Да, вот здесь Ильзам тоже есть, преподаватель татарского языка. Эльза сидит, вообще абсолютно нет проблем. Собирайте визитки и общайтесь с нами. То есть проблем, кажется, такого нет. Скайп же есть, интернет. Сейчас даже встречаться не надо. Давайте чуть после обсудим, хорошо это. Гузаль, большое вам спасибо, Бигзор Ахмед сізге. Итак, Хазар Сузна без Альфия Бадрдинова беребез, ведущий специалист отдела электронного образования Центра информационной технологии Республики Татарстан, там Джулия Герасимова готовится к выступлению. Рахмат Бигзор, хайырлы күн барыгызга да 5 минут диделәр. Мин максималь рәвештә кыска һәм тиз генә сөйләргә тырышырмын. Минем исемем Әлфия, мин IT юнәлештә эшлим, журналистика факультетын укып бетердем, күбесенчә төрле чаралар оештыру, журналистика, PR, эвен буенча эшлим. Презентацияны тиз генә үтәбез. Гүзәл сөйләгәннән уэльслар да минем Татарстанга, безнең татар теле кулланышына кайтасым килә. Шуны әйтеп китәсем килә, безнең хөкүмәттә барлык министрлыкларның, ведомстволарның сайтлары 3 телдә алып барылырга тиеш. Бу хукук буенча язылган. Әлбәттә, моны кемнәрдер алып бармый, кемнәрдер алып бара, ләкин булар барысы да тикшерелеп, сез аларга мөрәҗәгатьләр язып, ул сайтларга кирип карый аласыз. Шулай итеп, президентның сайты, һәрбер министрлыкларның сайтлары 3 телдә, рус һәм татар һәм инглиз телләрендә алып барылырга тиешләр.
Бүген сөйләп киттеләр, татар домены бар, сез үзегезнең оешмаларыгызны татар домены белән ача аласыз, монда бернинди дә проблема юк, аның бәясен дә әйтеп киттеләр, болар барысы да бик гади. Бу мөмкинлек быелның март айыннан бирле булдырылды. Кайбер китерелгән кайбер презентациядагы мәгълүматлар, булар сезгә бәлки кемнәрегездер белмидер, шуның өчен генә әйтәм. Мәсәлән, Microsoftның 7 һәм 13 Microsoft офислары татарчалаштырылган. Әлбәттә, мин аңлыйм, анда кайбер сүзләр дөрес тәрҗемә ителмәгән, нәрсәдер бәлки туры килмидер, ләкин андый мөмкинлек бар, белмим, бәлки сезнең арагызда моны үстереп, алга таба алып барып, тагын аны үстереп кулланырга теләүчеләрегез бардыр. Ана теле проектында бик күп әйтеп киттеләр, баягы булган сорауга әйтәсем килә. Ана теле проектына февральдә, гадәттә февральдә баштана аларның набор, белүемчә анда 10 мең генә лицензия һәм кайвакыт ул лицензияларны English First тарафыннан да ителә. Алар буш вакансиялар булмасын өчен алар аны ниндидер урыс исем фамилиялары белән тутыралар һәм шундый ни килеп чыга, кешеләр лицензияны алып тора, татар телен укырга теләүчеләр үзләренә лицензия ала алмыйлар. Шуңа күрә аны татар оешмалары да рассылка итеп ясый һәм аны шулай ук Татарстан Республикасының Мәгариф министрлыгы сайтында да күзәтеп барырга була. 1 февральдән башлана. Шуңа күрә ел азагында, ел башында сайтка кирип, үзегезнең гаризаларыгызны минем ана телендә укыйсым килә дип җибәрегез. Сүзлекләр турында бу да шулай бик күп сорау. Инде минем министрлыкта эшләү буенча ничә тапкыр ишеткәнем бар. Татар теле сүзлеге җитми, чынлыкта ул сүзлекләр бар. Мәсәлән, татар теленең электрон сүзлеге бар, сүзлек.татарстан.ру. Анда 60 мең сүз бар. Улар үзенчә күрә яхшы гына тәрҗемә итә. Шулай ук Яндекс күптән түгел татар теле сүзлеген кертте. Яндекс ашада кулланып була. Билингваны аеруча әйтеп китәсем килә. Алар дөнья күләм бик танылган компания һәм алар әле татар теле сүзлеген оештыру буенча безнең төрле министрлыклар, төрле татар оешмалары белән эшлиләр һәм балаларның беренче генә адымы алга таба алар текстларны тулы һәм дөрес итеп тәрҗемә итер өчен эшләр алып баралар. Шулай калган сүзлекләр бар. Ана теленең дә сүзлеге бик яхшы диделәр, ләкин ул әлегә теркәлгәннәр өчен генә аны куллана алалар. Алга таба да Татарстан Республикасының Мәгариф министрлыгы ана телен барлык кешеләр, ана телендәге сүзлекләрне барлык кешеләр өчен дә булсын өчен итеп эшләргә телиләр. Бу мәгълүматны әйтеп кенә китәсем килә, регионнарда анда ничек татар гәҗитләргә, журналларына язылырга белмиләр. Шундый мөмкинлек бар. Татарстан Республикасының дәүләт һәм муниципаль порталлары, портал государственных и муниципальных услуг Республики Татарстан, газета һәм журналларга электрон рәвештә язылу мөмкинлеге бар. Сез сайтка кирип, анда Татарстан яшьләре, Ватан Татарстан, төрле татар гәҗитләрен үзегезгә яздыра аласыз. Шуны әйтеп китәсем килә, ниндидер гәҗиткә ярты елга язылу 300 сум гына булырга мөмкин. Теге ул кафега бер тапкыр барып, ролл ашау, сезнең өчен бер нәрсә әйтә тормый. Ә монда сез ярты елга үзегезгә гәҗитләр, журналлар яздыра аласыз. Шулай ук регионнарга да язылып була, анда адресларны күрсәтәсез, үзегез әти-әниләрегезне яздыра аласыз. Бу мөмкинлек турында белеп торыгыз. Яндекс системасы турында әйтеп китәм. Сүзлек Яндекста бар, татар телен Яндекс керттеләр. Шулай ук Яндексны татарчалаштырып була. Яндекста почта бүлегендә татар интерфейсы бар һәм күптән түгел Яндекс музыкага татар музыкасы дигән бүлек өстәлде. Татар шрифтларына килгәндә, безнең күп кешеләр заманча смартфоннарда татар теле юкмы, ничек татарча язарга дип сораулар бирә. Шуңа күрә мин сезгә дә мөрәҗәгать итәрем, социаль челтәрләрдә язганда татар хәрефләре белән үзебезнең үләрне бозмыйча гына үзебезнең татар хәрефләрен кулланып язуыгызны әйтәсем килә. Мисал өчен, iOS, ул Apple-лар өчен татар клавиатурасы дигән бар аерым кушымта һәм берсе аның Булат Файзуллин дигән разработчик эшләгән, икенчесе Татарстан Республикасының Ияли эшләгән, ялгышмасам. Икесендә дә ниндидер уңайсызлыклар бар, ләкин без аларны сезнең белән ешрак кулланып, нинди нәрсәләрне өстәргә кирәк икәнен аларга язып барсак, алар аны әлбәттә төзәтәчәкләр. Шулай ук анда бар иде түләүле татар шрифтлары, ләкин аларның мин әйтеп киткән икесе, алар аны яңартылып, обновлять итеп торалар, ә тегеләре берничә ел яңартылмаган. Шулай ук Apple өчен татар теле кушымталары арасында татарча яз, бәлки беләсездер кайберегез, ул аерым заметкага кирип, заметки кебек эшли, анда аерым кирип, татарча шрифтлары белән аерым текстларны язарга була. Татар сүзлекләре бар, Apple өчен Коръән татар телендә бар һәм татарча сүзлек бар.
алга таба. Android үшін шулай ук татар клавиатурасы һәм татар кушымчалары бар алга таба. ВКонтакте социаль челтәре буенча әйтеп китәсем килә, монда экранда күрсәтелгән иң күп татар кешеләре утырган ул төркемнәр, иң шәп татар җырлары, кызык-мызык, татарочки, типичный татарин, аларның соннары кайберләренең 200 меңнән, кайберләренең 100 меңнән арткан. Бик кызыклы, бәлки сезнең дә ниндидер блоглар алып барып үтәсегез килә, сез алар белән бергә эшли аласыз. Белеп торыгыз дип әйтәсем килә, интернетта, социаль челтәрләрдә дә татар телле группалар бик актив эшләп киләләр. Telegram өчен татар каналлары бик әз, минем күзәтү ясаган буенча ул безнең бөтен дөнья татар яшьләре форумының Сәләт оешмасыныкы бар. Камал театры күптән түгел эшләде үзенә канал, ләкин аларда барысы да карасагыз катнашучылар саны бик әз. Telegram өчен стикерлар, моны да әйтеп китәсем килә, төрле татар темасы белән бәйле стикерлар һәм төрле татар сүзләре белән дә төрле бәйле стикерлар ясаучы безнең активист егетләре бар, алар моның өчен бернинди дә акча аларга керми һәм шуңа да карамастан алар аны стикер буларак булса да татар сүзләрен кертергә тырышалар. Instagram челтәрендә сез буларны барысын да укып барасыздыр, бу безнең танылган татар кешеләре һәм аларның язылучылары саны буенча. Ләкин хәзер алга таба блог, татар телендә язучы аккаунтлар, алар якынча 15 тирәсе. Бары тик 15 һәм татар телле блоглар бик әз Instagram челтәрендә. Мин социаль челтәрләргә акцент ясыйсым килә, чөнки кеше Instagramда гадәттә уртача 200 кешегә мәсәлән язылган. Һәм ул аны һәр вакыт фотоларын карап лайклар куеп бара, ләкин кеше бер ай эчендә 200 сайтка керә микән, юк микән, бу бик зур сорау. Шуңа күрә хәзер социаль челтәрләр бик зур урын алды һәм анда әлбәттә безнең татар телен үстерү буенча зур урын алып барырга кирәк. Флешмобларга килгәндә без минем яраткан татар телен дигән проект булдырдык һәм без аны шулай ук Instagramда һәм ВКонтакте социаль челтәрендә татар теле кулланышын арттыру буенча алып барабыз. Без берничә флешмоблар үткәрдек, берсе тизәйткеч буенча, бәлки күргәнсездер, без анда YouTube'ка кереп видеосын карарсыз, монда тукталып тормыйм. Һәм минем соңгы слайдлар татар телен үстерү буенча проектлар, Татарстан Республикасының хөкүмәт тарафыннан берничә грантлар, конкурслары бар. Беренчесе Тере милләт дип атала, аны Татарстан Республикасы мәгълүматлаштыру һәм элемтә министрлыгы оештыра, анда 2 номинация буенча, берсе иң яхшы интернет проект, икенчесе масса күләм мәгълүмат чараларында иң яхшы яктырту дигән номинация. Бәлки сезнең ниндидер интернет проектыгыз бардыр, ниндидер сез нәрсәдер эшләргә телисездер, аңа бәлки акча бик күп кирәкмидер дә, анда сезгә ниндидер 50 мең генә җитәдер. Мин аңлыйм, ниндидер студентлар өчен әлбәттә бу акча табу бәлки проблема булып торадыр. Шуңа күрә сез бу грантлар конкурсына мөрәҗәгать итеп, үзегезнең проектыгызны башлап җибәрер өчен акча таба аласыз. Тере милләт буенча гаризалар быелның 31 августына кадәр кабул ителә. Tel.tatar.ru сайтына кереп, сез мәгълүматларны таба аласыз. Шулай Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгы, Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы алар да грантлар өчен конкурслар үткәрә. Сезнең ниндидер мәдәни проектлар, ниндидер мәгариф өлкәсендә проектлар булса, сез бу сайтларга кереп, бу грантларның вакытында мөрәҗәгать итеп, үзегезнең проектларыгызны бирә аласыз. Минем шуның белән булды. Мин бик кыска сөйләргә тырыштым. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Зәнхарәшкәннең кызыксына торган мәгълүматлары бар. Мондагы бәйләнеш булган мәгълүматны үзегезгә язып алыгыз һәм әлбәттә ки мөрәҗәгать итеп, үзегезне кызыктыра торган сорауларга җавап таба алырсыз. Бик зур рәхмәт сезгә, Әлфия. Хәзер инде без кофе брейкка кадәр дә соңгы чыгышны тыңлап алыйк. Германиядән Джулия Герасимова безгә обучающая программа татарскому языку дигән темага чыгыш ясарга җыена. Исәнмесез, кадерле дуслар. Я хочу сегодня поговорить с вами о проекте, которым я задумала. Не судите строго, что я не говорю на татарском языке. К сожалению, я выросла в Германии, и мои родители хотели, чтобы я вообще сохранила русский язык, но когда-нибудь я выступлю перед вами на татарском языке. Как я уже сказала, я выросла в Германии, и
Мой отец тоже, он был русским, но он научился говорить на татарском, немного на татарском языке, и я тоже немного знаю пару фраз и понимаю немного. Но чтобы выучить достойно татарский язык, порой в этом кроется вся загвоздка. И, конечно, можно сказать, то, что существует вот этот проект «Ана Теле», почему бы не учить по нему, но у меня есть своя идея, как выучить татарский язык. И я надеюсь найти среди вас единомышленников, потому что этот проект в одиночку не поднять. Не секрет, что проект «Ана Теле» пробуксовывает. По данным Министерства образования и науки Республики Татарстан, в данной школе зарегистрировано 9954 пользователя. Однако Министерство и совместно с Казанским университетом проводит еженедельный мониторинг по достижению учащихся. И мониторинг показывает то, что только 48% пользователей активно занимаются в этой онлайн-школе. В связи с этим Министерство просит отслеживать посещаемость и активизировать обучение пользователей. А как заставить людей изучать татарский язык в школе, в которой они записались добровольно, однако посчитали скучным? И могут ли, допустим, помочь мобильные приложения, словари для смартфонов и планшетов, если еще недостаточно владеешь языком? Я учусь на факультете информатики, отделение компьютерной визуалистики, то есть моя будущая профессия не просто написание компьютерных программ, но также визуализация. Также хочу отметить то, что я состою в студенческой организации Академикс, которая занимается обучением и созданием компьютерных игр. К чему я веду? Посмотрите, по сути, на нынешнее поколение, то есть молодежь, на детей, да даже взрослых. Многие уже давным-давно повисли в компьютерах, в интернете и, в частности, в компьютерных играх. Там, допустим, выращивают курочек на фермах или цветочки, строят дома. Но ведь можно создать компьютерные игры с большей пользой, допустим, обучающую игру. И тогда татары, которые хотят выучить татарский язык, уже не покемонов будут ловить на улицах, а те же названия предметов на этой улице. То есть даже покемонов можно поставить на службу татарскому языку. Ну, это такая шутка, скажем так. Вот даже я картинку придумала для этого. Но в каждой шутке есть доля правды. То есть подумайте, какие просторы могут открыть подобные обучающие игровые программы. Можно создавать специальные программы практически для любой группы пользователей, то есть индивидуальные, где один человек может что-то изучать, либо сетевые, то есть онлайн-игру, где люди могут между собой, то есть они могут изучать что-то новое, пополнять свой словарный запас и также с другими людьми общаться на татарском языке. Также можно создавать игры для детей, для взрослых, для начинающих, а также для тех, кто уже владеет как-то татарским языком. Также можно вообще создать игры для школьников, то есть целевые программы, но направленные на освоение и усвоение уже определенных учебных тем. Будь это грамматика, либо синтаксис. Также можно создать игру по истории татар, чтобы познакомиться с ключевыми моментами татарской истории. Так можно, допустим, запустить историческую игру, образно говоря, по Казани, где вместо покемона, того же самого, можно искать исторических реальных личностей, так, допустим, Ханшу Сюмбике или Кул-Шарифа, Габдуллу Тукая. Так можно действительно же больше узнать о городе, об истории. Почему бы не создать такое? Именно поэтому я бы с удовольствием хотела изучать татарский язык, татарскую историю при помощи таких компьютерных игр. Однако я уже сказала, что такой проект поднять в одиночку невозможно, и мне нужны единомышленники, как программисты, так и специалисты в области татарского языка и преподавания татарского языка как родного, а также как иностранного. Господи, я уже запуталась, где я. Потому что одно дело обучающая компьютерная игра для носителей языка, другое дело, когда человек будет получать какие-то новые знания на родном и о родном языке. Другое дело, когда игра
будет для тех, кто вообще не знаком с языком, будь то это человек, который вроде татарин, но не выучил язык, либо это вообще иностранный гражданин, который имеет желание выучить татарский язык. Тут пользователь будет получать не только знания, но и учиться коммуницировать на этом языке. А если среди вас есть те, которые с удовольствием хотели бы создать такую рабочую группу, то можно после секции собрать группу и обменяться данными. И если действительно такое, то есть у нас будет группа, и мы сможем как-то начать такой проект делать, было бы очень классно. То есть... Бигзур Ахмад, спасибо большое. Спасибо за внимание. Hozir kofe break bo'ladi. Kofe break vaqtida Juliya yonma kelib, omad taqdimlaringizni aytsangiz, o'zingiz xushli bo'lsin. Bir kishilik nasron qilib. У меня вопрос насчет проекта Анателя и, возможно, всем, кто так или иначе связан, знает организаторов или разработчиков. Я был зарегистрирован в этом проекте, он потрясающий, он сделан превосходно и, скорее всего, из-за того, что English First разрабатывал этот проект. Но вот это я из года в год, второй год, по крайней мере, слышу то, что недостаточно лицензий, зарегистрировался, не могу осваивать, и это действительно проблема. И мне хочется узнать почему. Потому что 10 тысяч лицензий, правильно ли я понимаю, что правительство Татарстана заказало в English First, получается, эту разработку, и им продали 10 тысяч лицензий. Они оптом купили 10 тысяч лицензий и не могут купить больше, потому что это дополнительные деньги, потому что серверные ресурсы и прочее, я разработкой профессионально занимаюсь, я знаю, что большинство людей зарегистрируются, это нормальная практика, когда, допустим, 90% зарегистрировавшихся вообще на следующий день даже аккаунт свой не откроют. Однако 5% достигнут результата. И нужно позволить не 10 тысячам зайти туда, а позволить всем. То есть получается сотням тысяч зайти. Из этих сотен тысяч 1000 изучат татарский язык. Если только 10 тысяч открыть окно, то и будут изучать единицы. И вот это вот вся колея. То есть есть работающее решение, им никто не может воспользоваться. За него заплатили, им никто не может воспользоваться. В чем проблема? То есть я правильно понимаю, что English First кинул правительство Татарстана или просто правительство Татарстана не разобралось в договоре? Я точно не знаю. Это вопрос явно не к Джулии. Давайте так, кого интересует этот вопрос, когда все идет на кофе-брейк, я вам дам электронный адрес человека в министерстве, которому как раз вы можете это все написать и объяснить. Комментарий набери. На самом деле, когда English First разрабатывали, Министерство образования и науки обратилось в Министерство информации и связи, и Министерство информации, как вариант решения, предложило сделать свою самостоятельную программу аналогичную по изучению языка. Я боюсь озвучивать цифру, за какую сумму English First сделал этот проект. Это бешеные деньги, вы не представляете, насколько дорого это стоит. И сейчас у них есть договор до 2020 года, по-моему. Министерство образования платит деньги за вот эти 10 тысяч лицензий. Это очень дорого. Вы не представляете, насколько это дорого. И у них сейчас там где-то спорный вопрос по авторским правам. И они ждут, когда вот закончится эта лицензия и предпримут какие-то пути, чтобы вот эти 10 тысяч стали больше. Татарча сөйлеймін. Бұл Финляндия татарлары шол, сіз білесіз ме, нәрсе болса Финляндия татарлары туранда? Кем болса білеме? Қолан кетерсен. Яқшы, башқарма, башқа нәрсе бар. Айтыңыз генә. Біләлер ме? Яқшы, махалла, Дәнис Бәдірддин. Мен де аның турында іштепмен қачан болса. Яқшы. No, başlayız bu tarihinin başında Finlandiya tatarlar şöyle mondan Nizhny Novgorod regiondan gittiler. Şunda 1800 yıllarının ahırında hem 1900 yıllarının başında. Hem ondan şöyle Viborg'a güçteler birinçige. Şunda görəsiz bu solda bolgan kartada görünə Viborg yazğanında hem anda birinçige kaldılar. Viborg ol oqatlarını elde Finn devlet kul astında idi. Hem andan şolinde 3 zorrak şəhərgə Tampere'ga, Helsinki'ge hem Turku'ga güçteler. Hem bizde mahalleler var Tampere'da hem Helsinki'de. Gelsin koy. Ana şu bu tormoş manda Finlandiyada şu bizde organizasyon var.
Islam Jamaata, se oli inkubese din belän väilängan organisaatio. Olbar sitä ajat namazlarna, başkalarının alıp bara, hem onda öz imamı var, hem öz mecid var. Onun üstüne sportklub var, Yıldız isimli. Bizden de futbol takım var, minde de onda oynaman. Şunda basakman bu ikinci resimde ar ortada. Jingdek jähütlerine logatna. Biz şondi jähütlerine bar şondi Maccabi isimli bu sport takımı alarbelen oynibız haman bermerta ikemerta şola jalga-alarna ytkemerta jingdek. Anna bu FTB, ol kultur bu kulturna jakalagan organisaatio, ol FTB isme Finlandia Turklar Birlege. Ol paras kosakladakin anan tarjous ol şola dimäkkä Finlandiada bulgan tatarlar şoga şokatlarında üzen Türk dimäkkä äittiler. Şunun için Finlandiadan bu Russianın militsiyası ezildi tatarlar. Hem şunun için alar bu Türkler birlegen kordalar hem barazinde aldap koydular Russianın militsiyasın şolay kotkarlar üzen. Anan bu kyp sylägän monon turanda bu telham kultur öräty hem saklaa meselese. Dimäkkä aru şolay kronolog Bojan Shabarsak Finlandiada ber tatarvalatuusa ol berenchegas ol ydände ananbelan tatarsa syliller başlilar aru bu şolainde basics eslere turanda äti äni sylitäki belki äti segenä belki äni segenä baras baga familjaga andra şol balar bakchaga şolinde öçtän bish jäskä Läki ötstän alta jäskä anda här atnaraskönlarne tatartelle balarbaktjabal bar hem anda ikinci tatar jäsler belän läki balalar belän järjän unarga hem anda karautslar bar hem başkası. Anardan soň Finlandiada ide jästuganda şol kerek mektepkä kerege. Aru normalni mektepkä dimäkkä anan yanında bu balalar başlılar nicek minde yörökmän din hem telderesler hem alarda bermärtä atnaga bula hem alar anan bette bu mektep betkände high schooldan ävel 15 jästuganda hem anardan soň şolinde antikyp juktorartak bu öräty. Bilgele bar kurssalar bar telegän keşlerge bar erätliller läkin majbur juk jöröge. Hamanan bu lager bar älda jidedän on biska minä anda jörökmän härjal ikeatna mektepten soň ikençe ibdeslerem taatelyö çokkanda. Ja, şondilar. Anda jöröbis anda da bu tel musak din turanda örätälar. Hem anda şolinde ikinci tatar yaşlar bilen araşoga mümkinlik bar anda karautçalar finçe süläsen alar hazır kilek paitasinga yok biznikçe sülägis hem baitak alay bertörle katta tärtipol tel bilen nimek alar bik mümkinlik bermi fintelända sülägä bezde anda kaçan buusa bulgan bu rasiadanda kasan tatarlarolta bulgan anda hem Estonialanda bulgan. Jaksa, kilätsekkä. Anan bu minen aru ysfikerlarem koskescha sylimen balar turanda. Şol monda koskanechka karşı kyp rustelen istepmen. Bu bölümede bugün tönä hem ol şolok eş ide olympiadanda bulganda. Hem min şol bu eşlerden oyladım berika ajanda ide bulganda Helsingide bulganda hem minin fikirlerim şolinde şol demek belki siz tatarlar siz tapmapsız maana bu tel sylävenä hem siz belki tapmapsız nindide fayda mesela minä rasiaga kierga vikingel telefon alaman
telefon beramen Abu Bakar Magjanovga konsulatga Finlandiada. Aitamen Abu, minä ver viisa eslisengme. Aita tamam eslimen. Berat naakille palasen. No semmoiset bera monta otsaman. Nail milisiä vision abiem varmanda ol. Kasanda tora, aika telefon beramen. No nail, minä let jostem semmoiset beran kille palasen minä aeroporttaan. Noll kille palaa. No uilagos bu process nichek kybrak awar bularide min tatarsa syllämesem. Englishse daki fincha tarasam bu processne yöreterge. Shol ol minen version di fayda. Min teillä ridem ses barassa gazda sholai baras uilap kuisa idegez nindi sesge maana barma fayda barma. Närsa nindi eslar turanda ses sholai kazaksana alagar ides alda afugerez. Ja. Annara bu sholinde tanalu turanda. Shol tatartelen baitakki bu kennen buusa sorasan tatartelen sun närsa turanda tanisas andan javaplar Abdullah Tukay garmun millikiemlar baskasa. Shol ana sesiga olmaana keräkmi ol sholapularga. Hänicek bu tablista sylade pitcha demek tatartelena kerak algataban vararga. Demek bu inde bu kenlerge bu yallarga kilerge. Häman älde bu inkallakka point tataralga kerak kyberak berberen bulasharga. Anan belämmin tarashaman äiterga şuna demek siz belsagez sizning bir tatar baratagizdagi boshqa tatar tuganig'iz nindi bo'lsa hot eshiz bo'la ham siz taniysiz nindi bo'lsa firmadan yoki organizatsiyadan taniysiz nindi bo'lsa menejer arga zebana ketasiz aytasiz demak tamamen bor bir bu ibdasham bor ham ol kerak ana intervyuga olasizmi ham tarashasiz ikisinin versene bulaşırga ol bu tatar komunna alda varaz şolayında nişek bolsa yakınrakka kiterasizne. Şunun için min mana belamen şunun için Finlandiyada finşevetlere şolay iteneler. Arda bikkaibetanda Finlandiyada. Şunun için minda şevet maktabda okuman. Lakin başkası turuna tegel tatartelinde syllägez tarashagez monda kemda sizne ajaplami nashar tatarsa sylläsegez monda kerak ham jari tarasharga. Rahmet. Kazaklaşanskı sıralar da vardır yine. Noil, senin uzunca tatarcha сөйлесуден не пайдаланышушы визадан қала. Біріншісі Финляндияда татар ешілері ұзағай тұрышкенде татарша сөйлешелерін барып дейік. Ейсе мәселен финша сөйлешесіз. Ұзағанна тұрышкенде, Уралда тұрышкенде. Birinci soruga ganıcıga. No, bilgiler min şundaki min mümkünlük verden süyamen. Demek min göremen bu viza olgana şolinde bizgene söylep koydum versiyonu tarih. Lakin bu tatar tele ol bertölü mümkünlük. Anan ütali törkitellerin başkalarını öğrenip bula. Anları Kazakstan sam üz familyanın bu tarihin tekşeralaman avalarda bir tane belki Rusça söylemeler. Min de üzem Rusça söylemeyen araba. Hem şöyle monda eşler alangatavan varsa hem minen üz tormuşumda alangatavan eşler varsa belki kaçan bulsa şöyle bulsa bisneste eşler bulamanda hem başka. Anam bu tatarlar finchane tatarchama söyleyler Finlandiyada no ol baraz bagak keşege lakin bilgeler şolaktarın çekmanda da yengel keşler Rus telen alıştıralar şolaktarla ol şolinde yengel alıştıraga lakin min tarashımla da üzem tarashımın aman bu tatar telende söylerge hem minä kerran demek kübese minen tatar ibdaşlarından
alar bilan men endi tatarcha so'zlayman. Demak, Nobezandi küptөгөр sizga qaysilar bilimida Finlandiyada tatarlar o'shalar bir 5-600 bar. Demak, biz yurishdan bik az bar. Bu so'rovga davom etib, mana Finlandiyada finlar bilan siz solishtirganda ayirma yo'q. Siz nima tatar deb aytib bo'lma, bir Yevropa kishisi deb aytib bo'lar. Do'stlaringiz orasida finlar da bardir, inglizlar da, shvedlar da bardir. Ular tatar tillar turida narsalar bilasiz, qiziqsizlarmi? Men kerak ayttirga demak, men baytak yosh shunday situatsiyada qaya kishilar mendan so'raydi, sen inglizdanmi? Nail ismli kishi inglizdan tashdi bo'lar. Ana aytadi, yo'q, men tatar, ular aytadi, narsa tatar bo'lar. Mana men chaqiraman Wikipediani. Hamman izlayman Finlandiya tatarlari fincha andi artikel aytaman, shundan birinchi kapitalni o'qi, anadan so'ng so'ra. Hamma ko'pasi aning turanda Qozog'iston albatta ko'p. Orasdan shular endi pozitiv ravishda alalar. Shuning uchun aning ustuna bu din turanda aytaman ekanda o'ki demak bu tatarlar musulmon dinda bo'lalar. Hammaning alar inchak bo'lsa bu mediadan baraz ikkinchi turli rasm musulmondan turanda bo'lgach, alar inchak bo'lsa anglar demak, okey, balki bu butun balki shular endi balki barasida musulmonlar shundalar tugul televizorda ko'rsatadilar ham baytib ko'pasi endi shu Qozog'iston olish bilan. Bek zo'r rahmat Nail efendi. Tamam, qator qo'shilamiz. Shirinliklarimizni davom etib, umuman havo topish shirin yasovda zinhar uchun 5 minut qoidasini saqlab, yarim bizni vaqtimiz bitsa, ana shirinliklar shoxti bizni tonlara. Ham hozir bitta qiziqli ham o'zi Moskvada yashovchi yigit bo'ldirdi. Marat Tuhvatulin Moskvadan tatar tilida Iranning saytini bo'ldirdi. Мне будет немного легче выступать, чем многим другим, потому что у меня есть относительно готовый проект. Это проект изучения татарского языка. И основная мысль, основная задача была предложить метод изучения татарского языка, так скажем, базу языка за максимально короткое время. То есть вот попытаться дать человеку тот необходимый минимум, чтобы он смог находиться в среде, развивать свои языковые коммуникабельные навыки, да, допустим, в татарскоязычной среде, и как бы вот дать ему необходимый набор знаний, вот самый-самый базовый. Вот. И эта идея мне пришла, когда я изучал английский. Это был, по-моему, 11-12 год, как бы решил вот заняться английским для себя. И вот у меня друзья, кто много путешествует, много свободно общается на английском, они вот все мне рекомендовали курс полиглота. То есть вот тогда он был прям очень-очень модный, мне прям стало интересно. Я попробовал на нем заниматься, как бы английский учить для себя, да. И как бы вот сразу мне пришла мысль, а вот если попробовать то же самое сделать с татарским языком. Вот. И таким образом появилась такая идея, предложил у себя как бы в Москве, вот в московском нашем сообществе реализовать ее, как бы идея, получил отклик хороший, позитивный, то есть нашлись единомышленники, и вот мы потихонечку начали осуществлять этот проект. Ну, на мой взгляд, он достаточно простой, в принципе, он и должен быть таким. Он делится как бы на две части. Вот у нас есть теория, зайдем в теорию, да, лучше, допустим, 3-й урок, глагол, да, общее сведение, и ниже, еще ниже. И суть такая вот, если кто-то помнит программу Полиглот, суть была в том, что он компоновал грамматику, как бы в моем понимании он тоже ничего особого не делал, он просто очень удачно компоновал грамматику, что она вот как-то удачно ложилась в памяти, как-то удачно визуально представлялась, давал общую картинку грамматики, и вот я попытался повторить это на татарском, скопировать. То есть вот по глаголу та же самая таблица у нас, будущее время, там вопрос, утверждение, отрицание, да, вот вы ее можете видеть.
Тоже есть такая таблица для существительного. И, ну и так далее. И есть как бы для, ну, грамматика грамматикой, и как бы надо это на практике отработать, да? То есть, вот, допустим, общаться с человеком, который вот только посмотрел на таблицу и пошел, допустим, ну, в татарскую деревню приехал, начал общаться, это тяжело. Это навряд ли кто-то с ним будет так общаться, и нужно какое-то закрепление. И вот, вернись назад, пожалуйста, основной курс. Глагол, допустим. В настоящее время. И как бы мы предложили вот такой бюджет для как бы отработки вот этих навыков. Ну, это называется навыки комбинаторики, по-моему, если я не ошибаюсь. Вот. Здесь дается фраза, и как бы вот за счет кнопочек человек набирает ее. Вот, ты, ну, набери. Нет. То есть вот полностью. То есть мы идем, допустим, без. Вот, то есть вот он как бы отработал в настоящее время. Вот. И то же самое есть, еще есть аудирование. То есть вариант аудирования, когда дается, то есть я брал реальные, то есть, ну, у меня был такой принцип работать с реальными, так скажем, то есть не какие-то учебные, не делать учебные какие-то материалы, а брать, то есть, на живую. То есть берется песня, берется она, ну, подбирается какая-нибудь простая, она режется на кусочки, вот кусочек как бы песня играет, там несколько предложений, и человек это пишет. Все на татарском языке. То есть вот так вот. То есть такой вариант аудирования. Вот. Ну, в принципе, если очень коротко, то это как-то так. Я не лингвист. Нет, я к лингвистике не имею никакого отношения, кроме вот как любительски занимаюсь. Ну, как бы вот эти таблицы, ну, так скажем, сам метод, он имеет много спорных моментов. То есть, что касается английского, европейских языков, в плане татарского их может быть еще больше. Да, ну вот за эти таблицы первые две я как бы ручаюсь. А можете, ну, похвастаться результатами, вы сами выучили татарский? Я, ну, так скажем, у меня был вообще абсолютно нулевой уровень. Я могу писать, читать и понимаю как бы базовые вот вещи бытовые. То есть вот дальше я не могу сдвинуться. То есть, то есть, допустим, вот этот доклад вести на татарском я не могу. Но есть ребята, кто, так скажем, он как бы предназначен для тех, кто вообще не говорит, но на самом деле он очень хорошо отрабатывает на тех, кто находится в среде, кто понимает какие-то вот фразы бытовые, заученные, да, но как бы вот, ну, не разговаривает. Вот он, когда они проходят этот курс, у них такой происходит щелчок, вот у них действительно происходит щелчок, и они заговаривают. Вот такие ребята. То есть это вот тот момент, которого им не хватает. Вот. А сколько пользователей? Пользователя, сейчас скажу, ну, 3000 посещений в месяц, где-то около, ну, 150-300 пользователей в день, вот так вот. То есть насчет уникальности не могу сказать. А география это кто? Географию сейчас скажу, это есть Казань, есть Москва. Вот основная это Москва, Казань. Не помню, то ли Самара, то ли еще какие-то вот уже поволжские регионы. Ну и бывают посетители с Америки, с Казахстана, то есть, ну, их меньше, но они регулярные. Еще скажу так, что основная масса посетителей это женщины до 30 лет. То есть вот я не знаю, вот, до 30, то есть вот эти категории почему-то. Да, tatartele.com. Может, вам совместить сайт знакомств? Ну, может быть, не знаю. Sizga rahmat. Tan so'rovlar bormi? Bitta qiziqli proyekt. Ham bizning uchun bu nima yoqdan to'g'ri ahamiyatli. Ko'pgina kishi mana Tataristonda sizga yengil deb aytadilar. Siz proyektlarda bo'ldira olasiz, ko'pay bir ishlar olasiz. Murat afandi dalilladi Tataristonda yashamishadi, ham balki tatar tilini qamil adabiy darajada bilmagan holda tatar tili o'sishini real bir yordam ko'rsatib bo'lar, real o'zilishini kirita oldi. Hammaning uchun Murat afandiga bek zo'r rahmat, qo'l shovur.
Davam итеп, безнең алда тагын берничә бик тә кызыклы проект калды. Әле күптән түгел генә барлыкка килгән татар телендә видео лекциялар сайтын тәкъдим итә, видео лекциялар тәкъдим иткән сайт. Ул әлбәттә проекты дип атала һәм аның авторы Илдар Аюпов. Рәхмәт итегез. Сәлем татарча сөйләйме, урысчамы? Мин берсен дә җүнләп белмим, шуңа күрә гаепләмәссез дип өметләнәм. Минем исемем Илдар Аюпов, мин теория дизайн студиясының җитәкчесе. Без график дизайн буенча төрле проектлар ясыйбыз, бизнес ясыйбыз, әйме? Һәм шулай татар проектларында проектлар белән шөгыльләнәбез. Берничә ел элек менә фәнни проектлар популяр булгач, TED проекты мәсәлән, Рәсәйдә постнаука дигән проектлар популяр булгач, мин дә шундый фикер килде, нишләп татар проектларын ясамаска, татар галимнәрен күрсәтмәскә, әйме? Мин үзем Казан университетының татар бүлеген тәмамладым, татар теленнән күренә, әйме? Татар телен бүлеген тәмамлау. Һәм күп кенә укытучыларны һәм галимнәрне беләм. Һәм бу проектның беренче әгъзалары алар булдылар. Димәк, әлбәттә дигән проект, монда видео лекциялар тупланган. Видео лекциялар төрле тематик рубрикаларга җыелган, әйме? Татар теле, тарих, фольклор, сәнгать, бөтенсен хәтерләмим. Әдәбият бар, рәхмәт. Гомумән алганда бу проектның максаты нәрсәдә? Бик гади татар фәне ул бар, һәм татар галимнәре алар әз түгел, ләкин алар белән таныш кеше бик таныш түгел. Менә татар бүлегенә кергәч, син ул дөньяга ничектер керәсең, әйме? Ул дөньяны күз алый аласың, ләкин аннан чыккач ул дөнья бетә. Һәм менә шул татар фәне дөньясын күрсәтер өчен менә бу проектны булдырдым. Һәм тагын бер максаты ул әлбәттә ничектер бу аларда булган белемне саклау, ниндер рәвештә, менә видеолар рәвешендә мәсәлән. Хәзер бит безнең ничектер клиповый мышление, әйме? Без бик кыска ниндер материалларны гына кабул итәбез. Шуңа күрә менә видео лекциялар, алар 10-15 минутлык, аларны теге ашап утырганда тисенә карыйсың да, татар теле һәм тарихы һәм башка әйберләр турында нәрсәдер белә башлыйсың, әйме? Максат шундый. Ни өчен татар телендә, менә күп кенә кеше миңа әйтә, Казанда ни өчен рус телендә ясамадыгыз? Чөнки сез рус телендә ясасагыз, аудиторияны киңәйтер идегез. Бу ниндидер шундый принципиаль момент булды. Беренчедән, галимнәр үзләре татарча әйбәтрәк сөйләшә. Күпчелек галимнәр, кайберләре минем кебек. Икенчедән, теге татар телендә сыйфатлы продукт ясыйсы килә иде. Аудитория, проектның аудиториясы зур түгел, аңлыйсыз инде фәнни проектның аудиториясы зур булырга мөмкин түгел. Фән белән кызыксынган кеше әз. Айга берничә 100 кеше керә, дип әйтик. Нинди планнар безнең? Планнар зур, ләкин biz onun белән теге буш вакытта шөгыльләнәбез, буш вакыт юк. Шуңа күрә планнар бик әкрен аша тормышка. Планнар әлбәттә бу лекцияларның транскрипциясын ясау, әйме? Рус һәм инглиз субтитрларны өстәү. Планнар шундый. Һәм киләчәктә тиздән дип әйтим, 1 ай эчендә бәлки татар теле курсы барлыкка киләчәк, чөнки тарих һәм тел буенча видеолар иң популяр статистикадан. Һәм татар теле турында, татар теле буенча кызык кына курс булачак.
Яғни мәсәлән, лекцияда тыңлаған әйберләрне менә видеодан да тыңлап булачак. Һәм татфак студентлары бәлки аларны карап, аннары экзамен бирәчәк. Безнең вакытта андый мөмкинлек булмаган иде. Менә, кыскача шулай, сораулар аз булса, рәхмәт итеп. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, бик шәп проект. Сораулар күп булыр дип уйлыйбыз. Рәхмәт итеп. Біздің аулауымызша мында төп формат ол видео лекциялар, деймі? Иә. Дөрес. Башка эле форматлар. Мин башка форматларга ышанмыйм. Чынлыкта. Мәсәлән, мин аны үз тәҗрибәмнән карыйм. Постнаука мәсәлән һәм TED түгел. Башка шундый проектларны караганда, мин менә бу озын статьяларны күрәм дә, мин аңлыйм, бу популяр булырга, мондый формат популяр булырга авыр, чөнки менә вакыт юк бит кешеләрнең менә озын статьяларны укый. Әйме, син укыйсың мәсәлән, мин беләм. Аннары тагын бәрәкем укый, әйме? Рима апа укый, әйме? Аннары автор укый, аның ул әйберне язган автор укый. Ярар, 10 кеше булды. Ну без бит популяр проект булдырга телибез. Шуңа күрә менә видео булсын әле ул. Әле кыскарак та булса, галимнәрне әле тоту авыр. Шуңа күрә кыскарак булса, менә бу әйбәт була. 5 минут булса, хәзер 15-20 минут лекциялар. Лекциялар по тематикага иң популяр. Тарих һәм тел. Алар гел башлан берсе чыга, алга аннары тел чыга, аннары комментарийлар белән язалар да, тагын искә чыга берсе. Ачыгыз җибәрҗәм дә әнә истә. Так, безнең бар тарих хәзергә, бар тел, бар әдәбият. Ну, әдәбият менә Әлфәт абый. Астаимы, Закирҗанов. Һәм Дания апа. Бар музыка. Ну, музыка күбрәк эшлисе килә, ләкин популяр түгел музыка ни өчендер. Татар музыкасы турында мәгълүмат күп. Икътисад, бизнес темалары бүгенге көндә кызык. Лекциялар укый торган кешеләр юкмы? Ул фән түгел. Беренчедән, ул фән түгел, минем аңламча. Без теге фәнни берне күрсәтергә телибез, әйме? Һәм спорлашсагыз, фән дип әйтсәгез тә, әйме? Фән дип әйтсәгез тә, татар телендә моның бу тематика буенча галимнәр юк диярлек, яки ул яки мин аларны белмим. Әле бит монда мин аларны белү кирәк. Алар белән элемтәгә чыгар өчен. Менә. Первый вопрос, какой у вас адрес, извините? Елбетте.ру. Хәрефе инглизчә юк, шуңа күрә елбетте. Да, и у меня вопрос, вот, к сожалению, не успела спросить у предыдущего спикера тоже, да, просто вот в качестве примера для тех, кто делает, в качестве мотивации для тех, кто делает подобные проекты, вопрос об инвестициях, да, то есть делаете вы это за свой счет, привлекаете ли вы какие-то инвестиции, и по поводу маркетинга, да, то есть какой маркетинг вы делаете? Начну с маркетинга. С маркетингом мне повезло в начале, потому что меня поддержала Гульназ Бадруддинова, которой здесь нет, она в другой секции сидит. Она сделала классные пресс-релизы, всем голову наморочила об этом, и был такой взрыв именно в СМИ. Первоначальный взрыв, когда вот очень много говорили, там, интервью давал и так далее. И да, хорошо пошло, то есть вот. Маркетинг в соцсетях это, ну, есть группы в соцсетях, где эти видео как бы выставляются, и в принципе даже оттуда больше заходят, чем через сайт, например, смотрят. Потому что, ну, а что, ради видео на сайт заходить, что ли, да? Проверять постоянно. Первый про что был? Про коммерческую составляющую. Мы изначально решили не делать это, ну, поняли, что это не будет коммерческим проектом, потому что такой татарский проект не может быть коммерческим, его трудно будет окупать, и надо будет очень много в него вкладывать сил, чтобы его окупить. Во-вторых, основной контент все-таки производим не мы, основной контент производят ученые, которые, ну, своими знаниями делятся, да, и они это делают бесплатно, по просьбе личной, они делают бесплатно, и если я буду продавать этот контент, я должен буду еще им платить. Вот, я им не плачу.
Тагын сораулар, кызыксынуулар бармы? Адил әфәнде. Меня зовут Адиль. Я как бы один из админов группы «Татары-татарщики» ВКонтакте. Мы как бы неоднократно постили ваши замечательные видеолекции. Как бы нашли очень большой отклик у наших подписчиков. О, да, я видел комментарии у вас. Это, да, очень любопытно. Спасибо. Надеюсь, хорошие были, я уже просто не помню. Да, разные, знаете, плохие это хорошо же. Больше шума. Почему, что хотел сказать, что замечательный проект, потому что очень много наших соотечественников, которые владеют татарским языком, да, но им очень сложно именно читать, воспринимая информацию, да, то есть ваш именно видеокурс, его фишка в том, что люди слушают язык, и они гораздо проще его воспринимать с точки зрения вот именно как бы получения информации, потому что как бы по наблюдению нашей группы, да, очень много людей, они, к сожалению, им как бы сталкиваются с проблемой чтения на татарском языке, потому что они получают там образование именно на татарском языке, да, а вот именно восприятие информации с слухом, да, у них как бы на достойном уровне. Вот, у меня как бы, я хотел бы поддержать вот предыдущего оратора Римма Мухаметова, который спросил у вас насчет вот, именно разнообразия, потому что мы с удовольствием размещали ваш материал, потому что они реально интересны, и люди их с удовольствием смотрят. И как бы предложить вам, может быть, какие-то сделать, расширить реально, допустим, то есть, может быть, даже сделать контент какой-то спорт, там, спортсмены татарские, скажем, там, да, которые выступают с какими-то лекциями, спортивную тематику, да, может быть, на татарском языке, там, да, там, хотя бы с русским, наоборот, на русском языке с татарскими субтитрами, что-то такое, да, там, по психологии, почему угодно, потому что это именно создание информационного фона на татарском языке было бы, как бы, это прекрасная идея, потому что это единственное, чем мы можем изменить, вот именно популяризировать татарский язык в интернете и вообще. Как вы на это смотрите? Татарская наука не очень большая, в смысле лекций. Я не думаю, что там много простора для творчества. Мы даже с этим не можем справиться. Да? Допустим, у нас есть там, запас в 500 лекций, ну, как у меня в голове примерно, сколько мы смогли бы сделать лекций. Да? И на это совершенно не хватает времени и сил, чтобы это сделать. То есть мы сейчас уже планировали, что в каждой неделе будет 2 лекции выпускаться. Сейчас в месяц одна выходит, потому что ну, база есть, а ну, времени нет это делать. Понятно, что идеи можно накидывать легко, что вот давайте про психологию сделаем, давайте про это сделаем и про это сделаем. Идея в этом смысле ничего не стоит, надо делать. Можно скопировать, я вам дам исходный код своего проекта, сделайте про психологию. И я вам помогу еще как смогу. Но сами мы в ближайшее время вряд ли будем уходить от темы науки, ну, такой научной науки. Фәнни тематиканы бераз дәвам итеп, шулай ук шактый гына кызыклы һәм инде интернетта озак вакыт дәвамында эшли торган кызыклы проектка сүз бирик. Гыйлем дип аталган фәнни популяр форматта күп кенә кызыклы язмаларын тәкъдим итә торган проект һәм аның төп авторы, уйлап табучысы Айдар Шәйхи. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, делегатлар һәм башкалар. Шанда гыйлем ул фәнгә багышланган проект, чөнки соңгы елларда Айдаров әйткәнчә фән темасы татар дөньясында түгел, гомумән бөтен дөньяда актуаль булды, трендка әйләнде һәм фәнгә багышланган төрле проектлар башланды һәм аларны инде күзәтүчеләр ул фән дөньясында йөргән кешеләр, яшь галимнәр, аспирантлар, студентлар. Бу бик тә кызык күренеш булды һәм шул вакытта безнең бик күп төрле фәнни проектларга килде. Кайбер фәнни юнәлешләр яшь галимнәрне югалталар, тулысынча менә бүгенге көндә кайбер галимнәр бар, мәсәлән, Ивар Максутов бүген Постановканы нигез салган кеше, ул яшь кызыклы религиовед иде, ул хәзер яшь кызыклы медиа кешесе, религиоведение фәннән югалтты үз өчен. Шул рәвештә безнең кызыклы проектлар килеп туып килә һәм бездә гыйлем проекты шушы дулкында 2014 елның августында барга килдек. Ул барга килде Сәредле балалар өчен гуманитар гимназия интернат базасында Акнашта. Ул вакытта аның барга килүенең төп сәбәбе нәрсәдә иде?
татар телендә белем алучы мәктәпләр өчен, татар телендә белем бирүче мәктәпләр өчен ниндидер өстәмә белем бирү чанаклары, ниндидер өстәмә сайтлар татар телендә булган юк иде. Ягъни, әгәр дә бала эзләнә икән тарихтан яки химиядан яки биологиядән ниндидер аңа кирәк икән өстәмә материал, ул аларны татар телендә таба алмый. Әгәр дә ул кирәк икән китапханәгә, ул таба ала. Совет елларында, Аллаһка шөкер, Совет елларына чыга иде безнең бик күп төрле кызыклы китаплар татар телендә төрле фәннәр буенча. Менә шуларны таба була, татар телендә бүген алар юк, алар чыкмыйлар. Шул мәсьәлә интернетта безнең татарча фәнни материал мәгълүматны фән дигәч инде безнең бара сүз бара нәкъ менә дөньяви фәннәр һәм гуманитар булмаган фәннәр турында әйтеп әйтгәндә татар дөньясында калмаган башка фәннәр. Менә шул фәннәр буенча безнең материаллар интернетта бар. Гыйлем сайтына бүгенге көндә һәм алар бар. Шак кына күләме төрле яңалык сайтларында, шул Казан радиосында шак кына булырга мөмкин. Һәм инде татар Википедиясында. Википедия инде аерым тарих, аның инде үзенең проблемалары бик күп. Шуңа күрә инде азмы күпме фәнни дөреслеккә, менә без фәнни дөрес дип әйтә алырга бүгенге көндә бердән-бер мәгълүмат чарасы менә шул фәннәр буенча ул безнең гыйлем проекты, гыйлем сайты. Ул проект түгел, чөнки проект инде ул инде эшләмәнең идеясе була, гыйлем инде ул эшли торган сайт, ул 2 ел буена әйткәнчә эшли, һәм инде аның билгеле аудиториясе бар, аның билгеле танылуы бар. Ул үзенең эшчәнлеге белән мәктәп укучыларында, студентларны да, Казан Федераль университетында эшли торган алимнәрне, математикларны, шул филологларны да, шул дәрәҗәдә ул безнең фән әһелләрен да берләштереп тора. Һәм инде шул максаттан инде ул төрле кызыклы, үзебезгә инде кызыклы тоелган һәр хәлдә материалларны эшләргә тырыша. Безнең төп формат бүгенге көндә ул текст, чөнки без текстка тугры, ни өчен тугры? Менә монда без максат куйбыз, менә бу идеяларны, менә материалларны киң итеп популярлаштыру максат куйбыз. Татар теленең корпусын, татар теленең лингвистик корпусын, татар телендәге фәнни текстлар, фәнни терминология белән байтырга дигән максат куябыз. Һәм шу максатка бүгенге көндә Аллаһка шөкер ирешеп киләбез, чөнки бик күп төрле кызыклы булган, бик күп төрле уникаль булган материаллар барга китерелде. Ул шул Мәсәлән, татар телендә беренче тапкыр язылды мәкалә йөрәкнең тукыма инженериясе турында, яки безнең беренче тапкыр шулай барга килде, анда информатикада, санак белемендә булган кайбер уникаль проблемалар турында, философия буенча, фәлсәфә буенча безнең моңарчы татар телендә беркайчан булмаган материаллар тәрҗемә ителде, язылды һәм кайберләре безнең сайтта чыкты, кайсы бер материаллар безнең тармак батында дөнья күрде. Кыскасы, без татар телен уникаль текстлар белән байтуын дәвам итәбез. Әгәр дә без моны эшләмәсәк, безнең татар теле фән теле булып калып яшәмәячәк беркайчан да. Безнең бүгенге көндә Аллаһка шөкер татар телендә фәнни текстлар алар бар, китаплар бар. Инде аларның яңарып килүе, аларның яңаларының чыгуы ул бүгенге көндә безнең үстә гыйлем проектының волонтерлар өстенә калган мәсьәлә, һәм Аллаһка шөкер без аны әкренләп шәп киләбез. Әйткәнчә инде әгәр дә моны текстлар булмаса, безнең татар теле бары тик сөйләм теле булып калачак. Без байда инде күбрәк бүгенге көндә фольклор милләте, менә шушы безнең акыл фабрикасы һәм форумның эшчәнлеге ул күпчелек чакта менә безнең багышланган, безнең фольклор милләте булдан туктап, шәһәр милләте булган милләт булып яшәүбезне тәэмин итү өчен, һәм менә бу якта инде бездә татар теленең сөйләм теле булып калмыйча, чын мәгънәсендә фәнни әсәрләр иҗат ителә торган, фәлсәфи мәгънәдә әсәрләр иҗат ителә торган тел булуына тәэмин итү тырышабыз. Димәк, безнең сайт гыйлем.татар буенча дигән адрес буенча эшли. Аның ВКонтакте һәм Фейсбукта сәхифәләре бар, әгәр дә ачсак, анда астарак төшсәгез, юк үскәрәк кырыйда кала. Безнең безнең шунда да бик актив эшләнеп бара. Димәк, сайтта безнең макаләләр, инфографика, видеоязмалар, аудиоязмалар һәм китаплар урнаштырыла. Димәк, без әйткәнчә астрономия, биология, физика, химия һәм башка бик күп фәннәр буенча, шул психология буенча, икътисад тарихы буенча да бик күп материал урнаштырабыз. Китаплар, төрле фәнни популяр китаплардан өзекләрен тәрҗемә итеп бастырабыз. Бу инде безнең бик тә озын булып торган текстлар, ләкин бу безнең китап булса алар инде. Һәм мәсәлән, сентябрь аенда безнең Ренат Беккинның ислам икътисадына багышланган китабынан үзек башлаячак бу инде авторның үзенең рөхсәте буенча. Һәм шулай кызыклы материаллар урнаштырыла бу сайтта. Инде пабликта безнең бик тә җиңел булган, укырга аңлаешлы, кызык, кыска материаллар урнаштырыла. Бу инде ВКонтакте укучылары өчен актуаль булган әйберләр, ягъни ВКонтактеда шанда бик кыска гына материалларны уку рәхәт, җиңел. Шуңа күрә без анда шундый форматта эшлибез. Безнең әйткәнчә инде эшчәнлек бара волонтерлар ярдәме белән. Волонтерларның сез
Күбесен менә монда күрә аласыз, безнең форум вакытында, менә мәсәлән безнең Алия утыра, безнең монда гыйлемнең хезмәткәре булган гыйлем сайтын ясаган Данил Әхмәтшин утыра, аның киләсе чыгышы булачак. Монда йөргән фотографларның кайберләре гыйлемдә эшлиләр. Кыскасы, безнең менә гыйлемгә бик күп төрле юнәлешләрдә эшләгән, бик кызыклы фикерләргә ия булган яшьләр җыелган, һәм инде без аларның укыткан кешеләргә, аларның үзләренә, һәм инде шулай менә безнең фабрикада алар алып баралар. Безнең волонтерларның, тәрҗемәче волонтерларның бер төркеме шөгыльләнә матур әдәбиятны тәрҗемә итү белән, һәм Алла версә безнең шушы елның 1 сентябрендә Harry Potter һәм Ләгънәтле бала дигән Harry Potter турында роман сериясенең 8-нчесе булган әсәрнең тәрҗемәсе интернетта урнаштырылачак. Бу рәсми тәрҗемә түгел, ләкин интернетта урнаштырылган шундый легаль булмаган бер тәрҗемә булачак. Һәр хәлдә Harry Potter фанатлары аны аңларлар инде. Безнең аудитория бик тә шикләнгән, без бердән безнең төп максат татарларны баету түгел, фәнне баету. Без хезмәт итәбез фәнгә беренче чиратта, ләкин фәнне без татар укучыларына татар телендә җиткерергә телибез. Шуңа күрә безнең аудитория димәк шикләнгән, бердән фәнне сөючеләр, икенчедән фәнне татар телендә аңлый алучылар. Шуңа күрә инде без шушы шикләнгән аудиториябызны булса да эшләргә тырышабыз, һәм инде безгә даими рәвештә яза торган галимнәрнең, даими рәвештә яза торган безнең укучыларыбызның сүзләренә караганда, безнең инде материаллар начар түгел. Һәр хәлдә инде үсәргә Аллага шөкер инде мөмкинлекләр бик күп. Без инде киләсе елда менә безнең 1 сентябрьдән безнең башына яңа сезон дип әйтгәндә, шул вакытта безнең менә инде кызыклы яңа язмалар, яңа материаллар һәм яңа үзебезнең ас проектлар пәйда булачак. Аларны игътибарын көтеп бара аласыз. Шулай безнең Ялкын журналында, укып була, Ялкын журналында безнең һәр санда гыйлем порталының үзенең материалы чыга. Әйткәнчә, Гарри Поттерны 1 сентябрьдә укып булачак. Рәхмәт. Проектта бәйле сораулар бар микән? Кызыксынулар. Әнә күргәнегезчә адресы гыйлем.татар, кирип карый аласыз. Шулай ук социаль шәбәкәләрдә дә аккаунтлары бар. Сораулар юкмы? Бик зур рәхмәт Айдар әфәнде. Һәм инде без киләсе проектка күчәбез. Алар бездә 2 гына калды, 2 чыгышыбыз. Шулай ук инде гыйлем проектына өлеше булган, ләкин шулай ук үзенең бик тә үзенчәлекле кызыклы проект тудырган Данил Әхмәтшин Максат сайты турында сөйләп китәр. Сәміз хәерле көн. Илдар абыйның сорау иде миндә. Русча сөйләмә, татарча сөйләмә, хәзер ул югалды. Татарча сөйләшергә тырышам. Мен үзем Себердән татарча белмидем баштан, аннан 4 ел Актанышта укыдым. Анда 98% татарлар, шуңа өйрәнмәсәм бу берничек тә булмаячак. Ярар, Максат проекты. Хәзер безнең проблема бар. Менә мин яшь, мин актив, мин нәрсәдер эшли беләм, ләкин кем белән аны эшләргә белмим. Мәсәлән, мин дизайнер яки программист, мин ниндидер проектларда фриланс, монда нәрсәдер эшлим, ләкин бәлки милләткә, дингә, бәлки ярдәм ничек бирергә белмим. Менә моңа җавап Максаттыр. Киләсе слайд. Монда пафосный цитатка, я киләсе. Төп безнең контент ул мәкаләләр хәзергә. Мәкаләләр алар шундый мотивация, үсеш, развитие, шундый темаларга безгә кызык булырга тиештер. Ярар, киләсе слайд. Менә аларның исемлеге помидор усулы, бик кызык мәкалә. Ярар, киләсе. Хәзер менә без бер яшьне таптык, яшь кешене. Без аңа ярдәм итеп, мәсәлән, мин дизайнер, мин дизайн ясыйм профессиональ рәвештә. Бәлки кемдер тәрҗемә, шундый сыйфатлы итеп тәрҗемә ясый. Без берләштерәбез һәм ниндидер яхшы сыйфатлы продукт интернетка урнаштырабыз. Мәсәлән, шундый инфографикалар. Киләсе слайд. Тагын бер әйбер, ул төрле проектлар. Мәсәлән, Рамазан айга багышланган Супер ай дигән проект. Сез шунда нидер үзегезнең айга багышланган максатларны язасыз. 1-2-3, мәсәлән, китап укырганда, тагын нәрсәдер эшләргә, машина алырга, белмим. Һәм без аны курируем, дип әйтсәм. Аннан ай ахырында без карыйбыз, кем ничек эшләде, һәм иң яхшыларга бүләкләр бирәбез. Хәзер 3 кеше безнең бар.
Бірсі ерек қайрула тегінде отыра, яра. Яра, келесі слайд. Әхкәм шәргия мәжмуғасы кізігеймін, шындай ғарап езула. Міне біздің 18-19 ел ғасырларда татарлар шынды көп ғилім ясады. Ама біз аны қазір білмейміз негедір. Чөнки еске млада язылған китаплар, мәғлүмат ол тәржіме етілмеді заманча татар тіліне. Біздің қазір бір яш қыз бар, ол еске млада оқы, яза біле. Бізді біраз біз шул күшлерні бірләштіріп, нендер продукт ясырға тілейбіз. Мәселен, Ахмед Хади Максудинің китабынан үзіклер. Сіз өзіңіздің ВК лентасына көрсәгіз шул рәсімні, бәлкі қызық болашақтыр. Әдәгіз келесі слайд. Бізге бик мөхәррирләр керек. Әгәр сіз біздің білән булырга теләсәгез, рәхим итегез. Ике проект максат һәм укыры читай. Келесі слайд. Мында бик ул презентацияда булмаган. Җәй көне башында мин үзем өчен Memrise дигән кушымтаны ачтым. Ул кушымтада, ул App Store'да, Google Play'да да бар. Сіз нендедір тіліне сайлайсыз, мәселен, түрік, инглиз, барыбыр. Татар тілі хәзір бар біздің ярдәміннән. Һәм нендедір курс, инглиз тілі, мәселен, һәм көнсен ул сезгә сүзләрне бирә, мәселен, 10 сүз, first, һәм башкалар сүзләр. Сіз аны өйрәнәсез, һәм аннан кабатлыйсыз, һәм нендедір курсны тамамлыйсыз. Сезнең, мәселен, A1 уровень дәрәҗәсе бар. Һәм хәзер шул татар телендә дә бар. Ул сүз байлыгы өчен кемгә кирәк, кемгә кызык, кушылыгыз. Хәзер 400-дән артык кеше безнең белән. Келесі слайд. Менә контактлар, сайт maksat.tatar, паблик, ала берсә Facebook'та булырбыз. Тамам? Рахмат. Сыраулар бар ма? Это больше не вопрос, просто как предложение о сотрудничестве, потому что у меня, наоборот, на другой стороне немножко прикат. То есть хотелось бы найти человека, который как раз-таки занимается дизайном, программированием и был бы заинтересован в разработке национальных проектов. Я смогу предоставить, то есть и как бы финансовую часть, и вот какое-то совместное сотрудничество, поэтому пообщаемся еще. Телеграм, WhatsApp. Башка сыраулар? Сыраулар бар еді. Менә без әскенашынга калып кушылдык сезгәме? Сез максат проекты шулаймы? Сез гыйлем проектының бер тармагы буларак эшчәнлек алып барасызмы? Югыйсә сез бөтенләй мөстәкыйль рәвештә эшлисезме? Бөтенләй мөстәкыйль түгел, чөнки безнең ярты волонтерларыбыз алар гыйлемнән һәм без менә бер сыйныфта Айдар белән укыган идек, менә шул сәләтле балалар өчен гуманитар гимназиядә. Шулай. Данил, сиңа татар телен өйрәндем дидең вакытта. Хәзер Казанда, Иннополиста укыйсың шикеллеме? Татар телен кулланасыңмы син көндәлек тормышында? Көндәлек тормышымда юктыр. Менә бытовой дәрәҗәсендә мин яхшы сөйләшәм мәсәлән. Сәлам, ничек хәлләр? Менә шулай. Менә ниндидер спич выступленияларны авыррак ничектер бара белмим. Һәм уялам бәлки. Яра, менә социаль шелтерләрдә язышам, аялыга шөкер. Кай вакыт без кызык булганда иске млада язышкан идек кешеләр белән. Демәк, татар телен өйрәнеп була теләк булганда. Тынычлап укысагыз, анда бәшә бер проблема да юк. Рәхмәт. Тагын сораулар бармы? Алса бик зур рахмәт. Хәерле көн. Минем исемем Гүзәл. Мин график дизайнер булып эшлим.
Һәм мин сезгә бүген татар теле турында түгел башта, физика турында сөйлисем килә. 2. Бу сан сездә нинди ассоциациялар барлыкка китерә? Мәктәп? Пар. Пар. Дөрес, менә бу инде якынрак. Физикада шундый төшенчә бар, моно һәм стереозвук дигән. Моно тавыш ул бер генә каналдан языла, стерео тавыш 2 яки берничә каналдан язылырга мөмкин. Менә моно тавыш булганда без тавышның бөтен матурлыгын, әһәнен ишетә алмыйбыз. Стерео тавыш булганда без тавышның бөтен матурлыгын ишетәбез һәм шундый панорам яңгыраш барлыкка килә. Шул ук аналогияны 2 телле дәүләттә яшәгән һәм бер генә телдә сөйләшкән кешеләргә дә китергә мөмкин. Алар да шулай ук панорам яңгырашны ишетмиләр. Әйе, безнең Татарстанда 2 телле дәүләттә ул бер тигез өйрәнелә. Әйе, һәм балалар бакчаларында да, мәктәпләрдә дә ул өйрәнелә, әмма дә ләкин моны күп кенә икенче слайд. Күп кенә рус һәм рус телле татарларда кеше хукукларын кысу дигән төшенчә бар. Татарстанда яшәгән төрле милләт вәкилләрендә рус телле татарларда татар телен өйрәнү теләге нинди дәрәҗәдә? Ул төрлечә. Югыйсә бит инде һәм икенче телне белү ул бик күп өстенлекләр белә. Билингвизм ул баш миен эшләтүне бик яхшырта һәм балаларның иҗади мөмкинлекләрен дә арттыра. 2 телне белгән кешегә 3-нче һәм 4-нче телне өйрәнү ул күпкә җиңелрәк. Һәм инде иң мөһим әйбер ул 2 теллек. Татарстанда ул татулык һәм тигезлек нигезе. Татар телен өйрәнүгә теләкне булдыру, үстерү өчен иң беренче чиратта нәрсә кирәк? Бу сорауга җавап эзләп мин күп кенә балалар бакчаларында булдым һәм мәктәпләрдә булдым, күп кенә сөйләштем һәм шундый нәтиҗәгә килдем. Балалар белемне менә әти-әниләр биргән юнәлештә ала. Димәк, телне өйрәнүгә теләк булдыру өчен иң беренче чиратта әти-әнинең теләге кирәк. Шул уйланулар нәтиҗәсендә панорам яңгыраш әлифбасы булдыру идеясы туды. Китапның максаты олыларны балачакка кайтарып, икенче дәүләт телен өйрәтү. Әлифбаның нигезендә шундый концепция ята. Уйлану, фикер йөртү нәтиҗәсендә кешедә татар телен өйрәнүгә үзеннән-үзе теләк тудыру. Әлбәттә, бу әлифба татар телен өйрәнү өчен дәреслек түгел. Ул бу китап, наверное, мотиватор кебек булып торадыр. Күбрәк миңа калса ул телебезне белмәгән яисә оныткан милләттәшләребез өчен дә һәм дә инде бүтән милләт вәкилләре өчен дә файдалы булыр дип ышанып калам. Һәм телебезне гамәлгә кертү өчен тырышкан шәхесләргә дә файдалы булсын иде. Һәм сезгә ул панорам яңгырашны таратырга тиешләр иде ул. Таратмыйлар? Тараталар. Менә шул китапны, менә шул минем чыгышым бетте. Рәхмәт, үзер бик кызыклы проект. Сорауларыгыз булса. Тарату процессын ничектер? Безгә барсалар. Сораулар бармы кысасына? Бәлки сез безгә менә шул панорам проектның ничек эшләгәнен күрсәтерсез? Ул Кулга тотына шулай эшләйбез. Бәлки бөтенебез эшләп шулай. Бу мин фотошессия эшләгән. Райнарова биреп торсагыз, нихәр. Без аны бит турнай дишек. Бу буклет бу тулысынча түгел, бу буклет мин татарча сөйләшәмдә эшләнгән иде. Ул менә булай ачыла. Аның һәрбер битендә бер төрле мотивация. Мәсәлән, иң беренче чиратта иң беренче без күргән хәреф ул А хәрефе. А что если ты живешь в Татарстане? Син Татарстанда яшәсәң ничек? Һәм моңа һәрбер хәрефкә мотивация килә. Мәсәлән, язык это дорожная карта культуры. Она поведает, откуда пришли его люди и куда идут. Мәсәлән, бу хәреф нәймә шунда икенче теле. Зачем люди каждый день завязывают шнурки на ботинках? Чтобы ботинок крепко держался на ноге.
Зачем завязывать дружбу с соседствующим народом, чтобы уверенно шагать в будущем? Менә һәрбер хәрефтә шундай примерлар китерелгән инде. Шундай примерлар китерелгән. Менә шулай. Шәп, зур рәхмәт. Сораулар бармы? Шулай итеп, асылда безнең секция утырышыбыз шуның белән тамам. Рөхсәт итсәгез бер-ике сүз генә әйтеп узыйк. Гомумән, нигә без бүген сезгә 4 сәгать дәвамында озак иттереп бу бөтен әйберләрне күрсәттек, сөйләдек, акылдадык. Менә максаты бик гади. Безнең төп теләгебез, безнең төп ниятебез ул барыбызга да шуны күрсәтү. Шуннан да тел үсеше өчен нәрсәдә эшләү бу бик җиңел эш. Моның өчен әллә нинди зур галим булырга, моның өчен әллә нинди зур дәрәҗәләрдә утырырга кирәкми. Һәр кеше үзенчә, үзенең ихтыяры белән генә татар теле үсешенә интернет аша булса да ниндидер үсеш кертә ала. Һәм безнең әлбәттә ки теләгебез, безнең сезгә төп булган месседжыбыз ул шул. Әйдәгез бергәләп татар телен үстерүгә керешик, нинди проектлар булдыра алабыз, аны эшлик. Һәм үз ягыннан Бөтендөнья татар эшләре форумы һәрхәлдә бу яңа тубыз итәгән проектларга ярдәм итә һәм көч килгәнчә әлбәттә ки ярдәм итешик бер-беребезгә. Асылда теләгебез шул. Шуңа бәйле иртәгә безнең акыл фабрикасының икенче өлеше була. Ул проектлар сессиясе дип аталачак һәм шунда без бөтен секциялар белән бергә зур бүлмәдә утырып, менә сезнең нинди төркемнәре булды, аларны зәһәрлешен онытмагыз, саклагыз төркемнәрегезне. Иртәгә сез шул төркемнәрдә җыелып, мидавылын ясап, үзегезнең татар теле үсешенә караган кызыклы берәр проектны тәкъдим итәргә тиеш булачаксыз. Һәм бу безнең иртәгә шактый шундый катлаулы эш булачак. Бүгенге эшегез өчен барыгызга да бик зур рәхмәт, аеруча безнең экспертларыбызга зур рәхмәт. Шулай бөтен чыгыш ясаучыларга зур рәхмәт. Һәм дә инде әлбәттә зур игътибарлык белән, түземлек белән тыңлап утыручы һәрбер безнең делегатка барыгызга да бик зур рәхмәт. Сезнең белән эшләү бик рәхәт иде. Уңышлар иртәгә күрешәбез.